א venture capitalist try ט נישט אריינצולייגן קיין געלט ווען א קאמפאני מאכט נאכנישט כאטשיג א מיליאן דאלער א יאר. ס'איז זייער שווער צו טרעפן יעצט דזשאבס. 15 יאר איינצושפארן 400 טויזנט דאלער? פארוואס איז א risk מער ווי אנדערע technologies וואס איז דא? תאוות הממון איז ווען מען cross ט lines, ווען מען טוט זאכן, ווען מען גייט above and beyond פאר כאפן געלט. ווי אזוי האסטו פארקויפט אזא קאמפאני? ווען דו ביסט נישט אין זייער winning swing, ווילן זיי אפילו נישט רעדן צו דיר. so וויאזוי ווייסטו וואס איז noise און וואס איז signal? process מיר היינט צוטאגס קרוב צו א האלב ביליאן דאלער א חודש. דו ביסט א plug-in צו א באנק און דו ביסט associated, אדער דו actually רוקסט 10 ביליאן דאלער? מענטשן שאצן איבער וויפיל מען קען achieve ן אין א חודש, וויפיל מען קען achieve ן אין א יאר, און מענטשן שאצן אונטער וויפיל מען קען achieve ן אין פינף יאר. זייער סאך מענטשן האבן געבעטן א ביזנעס פאדקעסט, היינט האמיר א זייער א special ביזנעסמאן, משה בעריש טייטלבוים. משה בעריש טייטלבוים האט געבויט א שיינע פאר startups, ער וויל אנקומען צו די ערשטע ביזנעס זאל זיין ווערט א ביליאן דאלער, פון וויפיל? סאך מער. מינימום א ביליאן. ער איז זייער א unique מענטש, ער איז קיינמאל נישט געווען אויף א פאדקעסט. נישט אויף א פאדקעסט, interviews אפשר יארן צוריק. יא, און יעצט די עקאנאמי איז נישט צו גוט פאר אסאך מענטשן, די עולם זוכט דזשאבס מיט אסאך זאכן, און די עולם האט געבעטן א ביזנעסמאן וואס קען ארויסהעלפן די מצב אביסל צו קענען מחזק זיין די עולם. יעצט פארן release ן די episode האבן אונז באקומען א update אז 30 episodes גייען יעצט זיין available אויף אל על, ביז יעצט איז נאר געווען 10, און לכבוד חודש אלול מענטשן פארן פאר ימים טובים גייט זיין available נאך 20 נייע episodes, so אויב ביסטו אויף א flight און די פארסט אויף any אל על flight, enjoy די פאדקעסט, שיק אריין feedback אזוי זאלן אונז קענען continue ען post ן נאך episodes אויפן flight, און א special shout out פאר twenty four six פאר care נעמען פון די technical part און זיכער מאכן אז ס'גייט ארויף successfully. דאס איז א behind the scenes, איך ווייז ענק די ערשטע מאל מיין אפיס, executive office וואלט איך עס גערופן, ס' sound בעסער, לאמיך טאקע אנטון די מייקעלע אזוי ווי פערלאוויץ און פעדער רופן עס, און ענק ווייזן די most important part, דאס איז מיין chair וואס איך נוץ פאר די לעצטע פאר חדשים, די chair האב איך גע contact Oval Office, איך האב זיי געזאגט אז איך הער פון מענטשן וואס זיצן לאנגע שעות אין אפיס אז זיי באקומען back pain נאכן זיצן יארן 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 פאר אזעלכע לאנגע שעות, עס איז ממש affect די רוקן, איך ווייס איך זיץ לאנגע שעות און איך האב עס געוואלט האבן פאר prevention פאר די future, האט ער מיך געזאגט עס איז קיינמאל נישט געזונט צו זיצן לאנגע שעות אויף א בענקל but ער קען מיך געבן די בעסטע אין די market, איך פרעג אים וויפיל ס'קאסט זאגט ער מיך ס'קאסט נישט, איך גיי דיך א מתנה פון Oval Furniture צו Latest Talks, און ער זאגט מיך ס'גייט נאך נעמען א שטיק צייט ביז ס'קומט אן, so איך גיי דיך אריבערברענגען א sample בענקל, ער האט מיך עס טאקע אריבערגעברענגט, און ער האט מיך געלאזט באשטעלן א custom בענקל, additionally צו דאס, און איך קען האלטן ביידע, און איך בין געגאנגען קוקן וויפיל אזא בענקל קאסט, זעה איך אז ס'קאסט 1800 דאלער, איך האב געמיינט איך שטרעק מיך אויס, 1800 דאלער דאס איז פאר taxes און פאר tariffs, so thank you so much Oval Furniture פאר די מתנה, I really appreciate it, און אין איינוועגס האסטו אויך געמאכט אז די viewers זאלן קענען זען פאר די ערשטע מאל ווי אזוי מיין executive office זעט אויס, now צוריק צו די episode. אונז זעמיר צוריק נאך די ads, זייער סאך מענטשן ווייסן יא ווער דו ביסט, זייער סאך מענטשן ווייסן נישט ווער דו ביסט, געב מיך א basic brief you know, ווי ביסטו אויפגעוואקסן און ווי ביסטו אנגעקומען צו זיין ווער דו ביסט היינט? okay, איך בין משה בעריש טייטלבוים פון וויליאמסבורג, געבוירן און איך וואוין נאך היינט אין וויליאמסבורג. די process פון מיין לעבן איז, איך האב נישט געזען אז איך זאל האבן געגאנגען צופיל אנדערש פון רוב מענטשן, איך האב, יעדער האט זיין step אין life, יעדער האט זיינע ups און downs, מיך האט דער אייבערשטער געפירט איך זאל אנקומען צו די פלאץ וויאזוי איך זאל אנקומען צו קענען ארויסברענגען מיינע כשרונות אויף מיין וועג. ס'דא א מעשה, די סאטמאר רבי האט געזאגט פאר מיין זיידן אז זיי גייען ארבעטן, און ער האט אים צוגעזאגט ער טון גוטע שידוכים. די סאטמאר רבינ'ס געדאנקען וויאזוי ער האט אויפגעשטעלט די אידישקייט דא אין אמעריקע איז געווען זייער א שטארקע יסודות'דיגע זאך, און אזוי האט מען זיך געפירט אין אלע דורות אז אידן האבן געארבעט. און א איד וואס practice ט הלכות און practice ט חושן משפט און ער practice ט real life אלע הלכות וואס מען דארף צו פירן א ביזנעס אויף א אידישע וועג און אויף א תורה'דיגע וועג, ס'איז דא תאוות הממון און דא ממון דקדושה, מען דארף פארשטיין, תאוות הממון איז ווען מען cross ט lines און ווען מען טוט זאכן, ווען מען גייט above and beyond פאר כאפן געלט, ווען געלט איז די זאך פאר וואס מען דרייט זיך, אבער ממון דקדושה, אכילה דקדושה, זאכן דקדושה איז דאס איז די זאך וואס אונז דארף מען קענען focus ן אויף און פארשטיין אז די result פון געלט איז נישט די זאך פאר וואס מען ארבעט. מען ארבעט ווייל מען וויל טון ריכטיג, און דער אייבערשטער שיקט געלט ווייל ער שיקט געלט. דו ארבעטסט ווייל דו ארבעטסט, און ווען דו ארבעטסט, ארבעטסטו ריכטיג, דו ווילסט טון ערליך, דו ווילסט טון גוט. און ווען ס'קומט אריין זאכן פון געלט, ס'איז נישט די געלט וואס ס'גייט דיך מאכן יעצט ארבעטן. אנדערש, דרייען, רוקן, דאס איז די ultimate זאך, דארף מען זיין grounded אין די פלאץ אז אונז זעמיר אידן און אונז האמיר א תורה און פון די פלאץ קומער. So פארוואס ארבעט מען? האמער געזינדיגט? אדם הראשון? Whatever, נאכאמאל, איינע פון די זאכן וואס מ'קען גיין צו די פלאץ, but די גרעסטע וועג וויאזוי א מענטש קען ארויסברענגען זיינע זאכן פארוואס מ'האט אים אראפגעשיקט אויף די וועלט. פארשטייט זיך ס'איז דא מענטשן טאלאנטפולע מגיד שיעורים און תלמידי חכמים אויך, אבער סאך מענטשן זענען נישט אויסגעשטעלט פאר דעם, און ארויסצוברענגען זייער טאלאנטן אויף א ערליכע וועג איז די שטערקסטע זאך וואס זיי קענען טון. און די סיבה וואס איך וויל עס אנהייבן מיט דעם איז, ווייל איך וויל מען זאל פארשטיין, ווען מען רעדט פון א איד וואס ארבעט איז נישט א גוי וואס ארבעט. א איד וואס טוט, א יעדן וואס שטייט אויף צופרי און ער טוט וואס ער דארף צו טון ווי א איד, ער לערנט, ער דאווענט, ער טוט זיינע זאכן און ער גייט אין די ארבעט און ער טוט זיין ארבעט און ער ארבעט ערליך, ער try ט נישט צו נישט צו בא'גנב'ענען, נישט צו זאגן ליגנט, נישט צו קוקן אויף קיין ראיות אסורות, זיך צו האלטן קלאר, און כ'מיין טאמער וויל ער נאך צולייגן נאך גדרים וסייגים און filters, אלעס בויט אים אויף אויף א שטארקע פלאץ אז ער איז א איד און ער טוט ריכטיג. און ס'דא אסאך מאל אין די society וואס מ'וויל זאגן ער איז א כולל אינגערמאן אזא ארבעטער, ניין, א מענטש וואס ארבעט און ער טוט ריכטיג, איז דא א מעגליכקייט אז ער איז העכער ווי א כולל אינגערמאן. ס'דא א מעגליכקייט אז ער איז סאך מער, כ'רעד שוין נישט פון די פאקט וואס ס'דא ארבעטערס וואס לערנען מער ווי כולל אינגעלייט, דאס איז די געדאנק וואס ווען מ'הייבט אן מיט דעם, מ'דארף פארשטיין אז אונזער pride פון אונזער אידישקייט און אונזער שטארקייט דארף קומען פון אונזער אריינלייגן ארבעט ריכטיג, און יא, מ'וויל, ווען מ'לייגט אריין ארבעט וויל מען דאך האבן פירות אויך, אבער די פירות איז די וואס דער אייבערשטער געבט. מען זאגט אז מען דארף ארבעטן פאר השתדלות, דאס איז די ווארט וואס מען נוצט אייביג, די אייבערשטער וויל דו זאלסט actually טון און נאכדעם גייט ער דיך צוהעלפן. יא, איך וואלט צוגעלייגט נאך א נקודה אפילו צו דעם. די איינציגסטע פלאץ ווי מענטשן קענען ארויסגעבן זייערע כוחות אויף די העכסטע level איז דורכן ארויסגיין אין די גאס טון וואס מען דארף טון. כ'מיין, נאכאמאל, פארשטייט זיך אז איינער וואס קען ארויסגעבן זיינע כוחות אין ביים כותל בית מדרש, אדרבה ואדרבה, but איינער וואס האט די capacity און די capabilities צו טון זאכן אויף א level וואס ער קען גיין אין די גאס, דארף זיין proud פון עס, אז פאר דעם, לכך נבחרת, דער אייבערשטער האט דיך פאר דעם אראפגעשיקט אויף די וועלט און דאס געגעבן, מען האט דיר געגעבן די talents ווייל דאס איז וואס דו דארפסט טון, און דאס איז די רצון השם זאלסט עס טון ריכטיג און אויפריכטיגערהייט און צו די זאך, ס'איז נישט אפילו ווייל דו דארפסט מאכן געלט דערפון. די ווארט השתדלות איז, איך דארף טון כדי צוריק צו באקומען, ס'איז א גאנצע trade, ס'איז א גאנצע זאך, ס'איז אזוי ווי די משנה זאגט אז מ'זאל נישט זיין כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אפילו דיין עבודה זאל נישט זיין ווייל איך גיי, ס'איז נישט קיין give or take, איך מאך השתדלות דער אייבערשטער זאל מיר צוריק געבן. געלט איז איין זאך, די point איז, איך קוק אן ארבעט אין itself האט אין זיך א זאך וואס ברענגט ארויס דעם רצון השם פון יעדע מענטש. און טאמער איינער קען נישט טרעפן קיין דזשאב און ער זוכט עפעס, וואס זאל ער זוכן נאר וואס ער האט ליב? און וואס. ס'איז דא, דיין capacity און דיין capabilities מיינט נישט אז דו האסט עס ליב צו טון. קיין איינער האט נישט ליב צו זיין קיין tax lawyer. קיין איינער שטייט נישט אויף צופרי אז דאס איז וואס ער וויל זיין א tax lawyer. But הייבט עס אן טון און הייבט אן זיך בויען און עס הייבט אן כאפן זיין פלאץ און ער הייבט אן זען אז זיין unique ability וואס זיין unique ability איז מוז נישט זיין עס האט עפעס נישט מיט taxes און נישט מיט law זיין unique ability קען האבן צו טון מיט ארויסטרעפן מבין דבר מתוך דבר צו זיין צו זיין creative צו כאפן patterns צו זיין abstract lines און פון דעם בויט ער זאכן. זיין unique ability איז צו זיך צו טרעפן מיט מענטשן געשמאק און בויען, איז ער די business development דארטן. יעדער איינער האט זיין unique ability, און זיין unique ability קען ווערן גענוצט אין הונדערטער פלעצער. ווען דו האסט א ארבעט, טו דיין ארבעט פון דיין פלאץ וואו דו ביסט גוט. But איינער וואס זוכט א דזשאב, ווי אזוי ווייסט ער צו וואו ער דארף אריינגיין? כ'גיי דיר זאגן זייער, כ'ווייס נישט צו כ'האב א תירוץ אויף דעם. Okay. כ'האב נישט קיין תירוץ אויף דעם. ווען איך interview ארבעטערס, איינע פון די קשיות וואס איך האב, איז וואס האסטו געטון אלס בחור פאר ליידיגיין? Okay. און איך מיין נישט זאגן פאר ליידיגיין פאר ליידיגיין, וואסערע זאכן איז ביי דיר געווען play און ביי אנדערע מענטשן האבן עס אנגעטון אנגעקוקט ווי ארבעט? וואסערע זאכן האסטו געהאלטן דו ביסט א ליידיגייער דו טוסט עס, און אנדערע מענטשן האבן געהאלטן wow וויאזוי האסטו עס געמאכט? אבער די גרינגסטע, גייסט, גיי נאכנישט צו די wow, גיי קודם וואס האסטו געטון אין דיין ליידיגע צייט? און לאמיר זאגן אויב איינער האט ליב געהאט שווימען, אויב איינער האט ליב געהאט biking, אויב איינער האט ליב געהאט א certain ספארט, ווי אזוי reflect סטו דאס צו זיין ארבעט וואס ער דארף טון? Biking און שווימען, ספארט, איז אן occupation. וואס האט ער ליב געהאט פון biking? די thrill. Exercise. ס'איז דא א, האסט געברענגט צוויי זאכן, די thrill און די exercise. How about אויספיגערן נייע זאכן ווייל זיין טאטע האט אים נישט אויסגעלערנט בייקן, which קען זיין ס'איז א part פון עס. How about ס'איז די זאך פון די עקספלארן נייע געגנטער ווייל איך דארף בייקן אינדרויסן פון די געגנט אדער אזאנע מינע זאכן. It's ס'איז נישט אייביג די זעלבע זאך. הייב אן ווען דו גייסט, יעדע מענטש וואס, at least אין אונזער community ווען מ'גייט, מ'האט חתונה, צו מ'איז יא אין כולל אביסל צו מ'איז נישט אין כולל אביסל, מ'גייט נאכדעם זוכן ווי צו ארבעטן, זעץ זיך באמת אראפ, טראכט, וועלכע זאכן האסטו געטון אין דיין לעבן? האסט געלערנט מיט בחורים בחברותות? האסט געשמועסט געשמאק? האסט ליב געהאט politics? פיין, דאס איז אלעס, יעדער איינער האט זיך ליב צו געבן א generalizing א פאק אריין אין א box. אבער וועלכע זאך האסטו, ווען דו האסט עס געטון האסטו געטראפן פון עס א געוויסע חיות, א געוויסע fun, א געוויסע אינערליכע געשמאק? ווייל ס'איז דא גענוג בחורים וואס זיי גייען בייקן מיט אנדערע bikers אדער שווימען מיט אנדערע שווימערס אדער whatever ספארט מ'טוט מיט אנדערע sports, און זיי ענדזשויען עס נישט. איינער וואס האט ליב געהאט צו בינדן ספרים, האט ער ליב געהאט צו בינדן די ספר? צו האט ער ליב געהאט צו רעדן מיט די מענטשן וואס ווילן בינדן ספרים זיכער צו מאכן אז ס'איז דא די געלט, און האט נאר געוואלט, ער האט נאר געמוזט בינדן ווייל ער האט געמוזט ענדיגן זיין דזשאב וואס האט שוין געמאכט די געלט דערפון. So האט ער ענדערש ליב די sale part דערפון אדער די negotiation part דערפון אדער די occupation part דערפון? אסאך מאל sadly נאר די distraction part דערפון. Exactly, קען זיין האט נישט געוואלט זיין אין קלאס at the time. מיינט עס אז נישט דאס איז דיין זאך וואס דו דארפסט זוכן א דזשאב מיט. So די דזשאב ווי, די פלאץ ווי דו דארפסט זוכן דיין occupation איז די פלאץ ווי דו שיינסט. ווען ער טוט עפעס זאל ער פילן ווי ער ארבעט נישט, ער זאל פילן ווי ער ענדזשויט דאס, ווי ער פילט ווי ס'איז עפעס וואס connect מיט זיין נשמה, מיט זיין personality. א זאך וואס דו וואלסט געטון פאר ליידיגיין. און טאמער איינער האט נישט געהאט די ability זיך צו עקספרעסן ווייל ער איז געווען אין זייער א limited פלאץ און ער האט נישט. ס'האט מיר אויך גענומען מסתמא ביז מיינע דרייסיג דאס אויסצופיגערן. ס'איז נישט כ'האב עס אויסגעפיגערט יונגערהייט און כ'האב עס געכאפט, אבער ווען כ'האב עס געכאפט האב איך געקענט צוריקקוקן און זען די pattern און פון דארטן גיין ווייטער. און דאס די point וואס איך try צו אריינגיין איז. ס'איז דא, איך בין געבויט געווארן נישט פון קיין שום פלאץ פון training, איך קום נישט פון קיין שום background, איך קוק נאר וואסערע זאכן האבן מיך געמאכט געבן א סוויטש, אה כ'האב עס געכאפט און איך קען יעצט העלפן א צווייטן, און איך נוץ די method, און אזוי בין איך געווען מיטן בויען softwares, אזוי בין איך געווען מיטן בויען companies, אזוי בין איך געווען מיטן בויען teams, אזוי בין איך נאך יעצט מיטן אנהייבן נייע projects, אנהייבן נייע endeavors, נייע אונטערנעמונגען, די אלע זאכן קומט פון כ'האב געסטראגלט, כ'האב געמאכט, כ'האב געמאכט mistakes, כ'האב געמאכט wrong moves, partially wrong moves, און די course correction און טרעפן וואס האט מיך געמאכט איין רגע, און וועלכע יסוד האב איך געדארפט טוישן אין מיין קאפ in order אנצוקומען צו די הבנה, האט מיר דאס געגעבן צו פארשטיין. So דו ווילסט איבערגעבן די tools כדי מענטשן זאלן וויסן ווי צו פאוקעסן אויף כדי צו קענען באקומען די result. כ'קען דיר at least זאגן וויאזוי איך קוק עס אן. Got you. Okay, so ווי האלט מען מיט דיין מיט דיין history? מיין history. So דו זאגסט ביסט א ברסלב'ער, ביסט א סאטמארער. א ברסלב'ער, א סאטמארער. וויליאמסבורג. וויליאמסבורג. So ווען האסטו אנגעהויבן ארבעטן? וואס איז געווען דיין ערשטע ארבעט? ווען האסטו חתונה געהאט? ווי אלט ביסטו געווען? כ'האב חתונה געהאט יונגערהייט, גראד ארויס פון ישיבה, אכצן האב איך א חתן געווארן, ביי די ניינצן האב איך חתונה געהאט. אנפאנג האב איך געטון real estate, mortgages, געפליפט און דו גייסט דא צוריק פליפן ווען ס'איז נאך פאר פליפן איז געווען א זאך, מ'רעדט דא פון נאך פאר 2000. איך בין שוין ארויסגעגאנגען פון real estate יארן פאר יארן צוריק, און פון דעמאלטס בין איך געווארן introduced צו technology, און כ'האב אנגעפאנגען זעהן אז איך פארשטיי מיך מיט קאמפיוטערס גאנץ גוט. At that time בין איך געווארן שטארק involved אין א נייע movement אין technology וואס הייסט open source. איך בין געווען, כ'האב אסאך קאנטריביוטעד צו open source, כ'האב אסאך געהאלפן, געארבעט מיט projects, מיט open source projects, גענומען information, געגעבן information, איך קען אריינגיין אין די details but ס'איז שוין, די זאך איז אז די וועלט האט זיך שוין אזויפיל געטוישט זייט דעמאלטס אז ס'איז שוין נישט relevant די אמאליגע open source culture און environment וויפיל ס'איז היינט. But explain וואס מיינט א early adopter צו technology? ס'איז זייער א שווערע קשיא דאס, און דא גייט צוריק צו מיין ענטפער פון אלס בחור. איך האב נאך אלס בחור געטרייט אויסצופיגערן זאכן, איך בין געווען א נייגעריגע מענטש. איך געדענק אלס בחור האב איך איינמאל צוגעשטאפט עפעס א pipe וואס האט זיך ארויסגעשטעקט פון דאך, ניטאמאל מיטן חשבון, סך הכל גענומען א קאפ און ארויפגעלייגט דערויף, וואס האט געשען, אבער suddenly האבן אלע toilets אנגעפאנגען האבן א suction issue. און איך האב אפילו נישט געכאפט איך האב עס געטון, איך האב נאכדעם ווען מ'האט געענטפערט, so איך בין אייביג געווען א נייגעריגע מענטש, וואס גייט געשען און טרייען, וואס געשען ווען מ'לייגט אריין א bulb אין א fuse, so ווייסטו נאך וואס א fuse איז? די מינע זאכן איז מיר געווען א פלאץ ווי איך האב אייביג געטרייט צו וועלן פארשטיין, אפשר קען מען אזוי טון, אפשר קען מען אזוי טון, אפשר קען מען דאס טון, אפשר קען מען יענץ טון. איך בין אייביג געווען א practical מענטש, איך בין קיינמאל נישט, איך בין קיינמאל נישט, איך האלט מיך נישט פאר א גרויסע פאראויסזעער, although איך האב א מיינונג און איך קוק די וועלט און איך האב מיין view, אבער נישט, איך קען דיר נישט זאגן די וועלט גייט אהין און מען מוז אהין גיין, although איך שטיי אסאך מאל אין די פלאץ ווי די וועלט גייט און מען גייט אהין. איך בין געווען א early adopter אין טעלעפאונס, איינע פון מיינע קאמפאני, מיינע פון companies וואס איך האב פארקויפט איז געווען אין די טעלעפאן, אין די telecom industry, so ווען טעלעפאן איז געווארן, אמאל איז טעלעפאן געווען hard wires, מ'האט געדארפט ציען א wire פון דיין הויז ביז די טעלעפאן אין ארץ ישראל צו וועם דו רעדסט, און האט געדארפט זיין א single wire כדי דו זאלסט קענען רעדן, און דאס זאל צושטאנד קומען איז געווען exchanges און זאכן וואס האט געדארפט מאכן דאס ארבעטן. ווען אינטערנעט איז ארויסגעקומען צווישן I would say 2001 און 2004 איז ארויסגעקומען געוויסע technologies אז מען קען נוצן די אינטערנעט פראטאקאל וואס הייסט IP, די אינטערנעט פראטאקאל צו route ן voice traffic איבער דעם. די idea איז kind of פונקט אזוי ווי מען שיקט א אימעיל פאר א מענטש, קען מען שיקן לאמיר זאגן מיליאנען emails, וואס יעדע אימעיל האט א האלבע סעקאנד פון דיין conversation, און ס'דא א player וואס זעהט די אימעיל און ס'זאגט גראדע attachment, ס'זעהט די אימעיל ס'זאגט גראדע attachment. אזא מין קאנסעפט איז עס, און דאס איז, און פון דעם איז געבויט געווארן די voice over IP פראטאקאל, שפעטער איז עס געווארן. ס'הייסט VoIP היינט. VoIP, VoIP יא, שפעטער איז עס געווארן WebRTC, which איז די, וואס stands פאר Web Real Time Communication, און דאס האט שוין געלאזט מיטגעבן video packets און נאך packets גרינגערהייט. אה, אזוי ווי Zoom נוצט און די דאס איז היינט technologies. שוין, היינטיגע technologies איז דאס געווארן, און פאר דעם קען עס זיין אזוי קלאר און אזוי זאך ביז שפעטער געווארן די, מען האט צוגעלייגט concepts פון buffering, מען האט אנגעפאנגען פארשטיין געוויסע human behavior, אז אין order אז איך מיט דיר זאלן קענען האבן א conversation ס'זאל זיין גענוג קלאר, ביז 150 milliseconds, א סעקאנד האט 1000 milliseconds, דאס מיינט 15% פון א סעקאנד, די delay כאפט נישט די human אויער, א מענטשן האבן hearing issues כאפט עס נישט, כאפט עס שוין ביי 90 milliseconds, so אויב כאפט מען, קען מען רוקן packets אהין און צוריק within 90, 130 milliseconds, איז די conversation קלאר, און אזוי, און איך קען זאגן אז מסתמא היינט, probably 100%, אפשר נאר 99% אויף phone calls, ווערט גע route דורך די protocols. און ס'אלעס לויפט דורך דעם. איינע פון די זאכן וואס איך בין געווען שטארק involved אין, איז צו קענען קלענער מאכן די headers. די headers איז אזוי ווי די to and from און די subject line אין א אימעיל, try איך עס מסביר צו זיין, צו מאכן אז ס'זאל זיין ווייניגער, אטאמאטיש קען די אימעיל אנקומען שנעלער, אטאמאטיש קען די call גיין שנעלער. דו זאגסט די file size זאל זיין א קלענערע file size. דירעקט די סעקאנד, דאס איז אויך איינע פון די זאכן, ווי קלענער די file size, אפילו ווען ס'ווערט פארלוירן פינף files, איז נאך אלץ קלאר. ווען מ'הערט קראצן איז ווייל אפאר files זענען טאקע נישט אנגעקומען, און מ'קען נישט שפילן די ה נאך לא, אויב האסט שוין געהערט לא איז העלא איז געגאנגען ווייטער, פארשטייסט? דאס איז די געדאנק, און דארט בין איך געווארן שטארק involved אין שרייבן די technologies, בויען די technology, העלפן. כ'האב געבויט א ביזנעס אויף די technology, so ס'איז נישט כ'האב מיך געשטעלט, כ'בין געווארן סתם איך וויל די technology, כ'האב אנגע, איך בין, איך בין צו יעדע זאך וואס איך בין אנגעקומען, בין איך אנגעקומען ווייל כ'האב געוואלט עפעס טון. איך בין געווארן introduced צו telecom ווייל כ'האב געהאט עפעס א involvement מיט א call center וואס כ'האב געדארפט זיין busy מיט א phone system, so כ'האב מיך געדארפט שפילן מיט עס. בין איך געווארן introduced צו phone systems, כ'האב געזען ס'ארבעט נישט, בין איך געווארן introduced צו technology פון עס, האב איך אנגעפאנגען research ן מער, בין איך געווארן מער involved, און פון דארט בין איך געגאנגען, פארדעם בין איך אפילו געווען, בין איך געווען אין wind energy. איינע פון די זאכן וואס איך האב געהאט, איך בין געווען אין real estate, פון real estate בין איך אנגעקומען צו א property וואס האט נישט געהאט עכט value חוץ פאר wind energy, so איך האב אנגעפאנגען ארבעטן אויף א wind energy project, ס'איז איינע פון די projects וואס איך האב actually successfully פארקויפט. שוין געזען די ריזיגע wind mills וואס איז דא? אה, די turbines? די wind turbines. די wind turbines איז א ביזנעס וויאזוי ס' create energy, so אין order דאס דאס מ'זאל דאס קענען בויען דארף זיין א farm, דארף מען create ן א wind farm הייסט עס. צו בויען א wind farm דארף מען נישט own ען די גאנצע לאנד, מ'גייט צו owners וואס own ען property און מ'lease ט ארויס certain footprint און ingress egress rights צו קענען בויען אויף דעם א farm. so איך האב געהאט א שטיקל property וואס איך האב געקענט בויען אויף דעם א turbine. So מ'איז געגאנגען מאכן research, מ'האט אנגעפאנגען collect ן נאך leases פון די געגנט, מ'האט אנגעפאנגען ברענגען נאך מענטשן. וואס איז די חילוק צווישן solar און. Solar און wind? ס'איז א אנדערע וועג וויאזוי לעקטער ווערט produced, און ס'איז דא וואס ווילן זאגן אז solar איז בעסער ווי wind, אזוי האלט די וועלט עכ"פ היינט. איך גיי דא צוריק אין 2004, 2005. אה, so ס'איז געווען א נייע טעכנאלאגיע. דעמאלטס איז נאך די וועלט געהאלטן אז wind איז בעסער ווי solar, און איך בין נאכנישט convinced צו solar איז טאקע בעסער צו נישט, but wind turbines האט זיכער noise pollution, noise pollution create אפאר זאכן, קודם מענטשן אין די געגנט איז דא וואס זאגן אז מ'באקומט פארלירט די שמיעה, מ'האט א פראבלעם מיט שמיעה. פון די wind turbines? זיי זאגן אז ס'האט מיט frequencies צו טון, בקיצור מ'קען אריינגיין אין דעם, איך קען. נאר ס'איז זייער אינטערעסאנט, כ'האב קיינמאל נישט געהערט פון איינער וואס זאל own ען אזא farm. איך האב נישט גע own ט קיין farm, כ'האב נישט גע own ט למעשה די farm האט עס קיינמאל נישט געבויט, איך האב פארקויפט עס נאך פארן בויען. האסט געהאט די property וואס האט געהאט די ability נישט נאר די property, איך האב געהאט א גאנצע פלאץ צו קענען בויען אזא farm. מיין נייגער האט מיך געטראגן איך זאל עס research ן און טראגן עס צו די פלאץ אז איך זאל עכט מיך אריינלייגן און אנקומען צו עס אויף די טיפסטע פלאץ וואס איז שייך. און איך האב געדארפט פארשטיין צו דעם meteorological information, כ'דארף פארשטיין וויאזוי די לעקטער פארט, וויאזוי הייסט עס שוין אויף די transmission lines, נייע transmission lines, אלטע transmission lines, און מ'גייט דא צוריק פון 2004 ס'איז נאכנישט געווען נישט די אינטערנעט האט געהאט די information. דאס איז די power cables וואס לויפן אויפן גאס? די power cables וואס לויפט אויף די גאס איז שוין נאכדעם וואס האט שוין געהאט אלע transformers וואס ס'קומט שוין אן צו end users, מ'רעדט אבער נאך פארדעם אן די transmission, נאכדעם בכלל וואס create די לעקטער, וויאזוי ארבעטן turbines, וואס זענען וואס זענען די וואס זענען וואס זענען די אנדערע implications וואס ס'האט. So וויאזוי ווערט באשאפן לעקטער, און ווי סאך מיני וועגן איז דא וואס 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 באשאפט עס? די rule of thermodynamics איז אז לעקטער ווערט נישט באשאפן. Okay. לעקטער איז דא, מ'קען עס harvest ן און עס נעמען און נוצן. Okay. דאס איז די ערשטע rule, ס'איז באשאפן די בריאה, דער אייבערשטער האט באשאפן די בריאה מיט לעקטער. פארברענסט האלץ און דו מאכסט פייער, האסטו basically גענומען די energy פון די האלץ און עס געמאכט into א heat source פון פייער. דאס איז די ערשטע יסוד פון לעקטער. וויאזוי ווערט עס generated? וויאזוי ווערט עס generated? די ווינט דרייט א, לאמיר נוצן ווינט. ווייל איך ווייס ס'איז דא אויפן וואסער, ס'איז דא solar. So חוץ solar נוצט אלעס איין יסוד. Nuclear. אלעס נוצט איין יסוד. א engine דרייט זיך פון power outside די engine, און די engine געט ארויס לעקטער אויף די אנדערע זייט. So וויפיל מינע אזעלכע מינע זאכן איז דא וואס generate לעקטריק? וואס קען generate ן לעקטער? וויאזוי generate ניו יארק סיטי לעקטריק? האסט געפרעגט א קשיא וואס איך ווייס נישט, איך קען נישט היינט די די די. איך פרעג דיך ווייל איך ווייס אז מ'האט retired א נוקלעארע זאך אויף ערגעץ דא. יא, נישט ווייט פון דא. יא, וואס זיי האבן געהאט. איך קען מיך נישט אויס מיט דאס. האסט געפרעגט א קשיא וואס. ניין, איך בין נייגעריג ווייל איך האב פונקט געהאט די conversation. ווען איך בין איינע פון די זאכן וואס איך האב געטון מיט א יונגל, איך האב געהאט א project מיט נאך א יונגל אין חדר, מ'האט גענומען א קליינע hand fan וואס וואס מ'נוצט מיט די battery, מ'האט געמאכט דערפון א, מ'האט עס connected צו א pipe, וואס ווען די pipe דרייט זיך דרייט זיך די fan אויף די אנדערע וועג, און somehow האט זיך א bulb אנגעצינדן פון די צווייטע זייט. אזוי ווי די flashlight וואס מען פלעגט קוועטשען. אזאנע מינע זאכן, דאס דאס האב איך אלס, דאס איינע פון די זאכן וואס אין חדר האט מען דאס, נישט אין חדר but נאך חדר איז געווען א project אויף וואס איך האב געארבעט. איך ווייס וויאזוי, דאס איז די יסוד, לעקטער basically ס'קריעט ווען דו לייגסט magnetic fields אקעגן צווייטן וואס דרייט, וואס ווען דו דרייסט עס גענוג שנעל קומט ארויס פון דארטן א כח פון לעקטער. Nuclear סך הכל קאכט אויף וואסער און די דעמפ די פארע פון די וואסער דרייט א engine, דרייט א turbine וואס די turbine create לעקטער. די engine איז actually די פארקערטע זייט, די engine איז וואס נוצט אויס די לעקטער, די turbine איז וואס create די לעקטער. So אויפן וואסער איז אויך. אויפן וואסער איז סך הכל water, ווינט איז די זעלבע זאך. Okay so. So פון דארט בין איך אריין צו telecom, און איך האב געעפנט, איך האב געהאט צוויי telecom companies וואס כ'בין געגאנגען, און ארויס פון דארטן. וויאזוי האט עס געהייסן? וואר, מאנגאטעל. וואר מיינט וואס? ס'מיינט גארנישט. וואר. ס'איז וואר. ס'איז וואר, actually פון דארטן קומט די געדאנק, ווייל די געדאנק איז, כ'האב געטרייט צו האבן א זאך וואס ברענגט ארויס די געדאנק אז. ס'איז אמת אבער ס'איז נישט, ס'איז ריכטיג אבער ס'איז נישט אמת, ס'איז עפעס אזא, כ'האב נישט געהאט די ריכטיגע ווארט, ס'איז עפעס אזא in-between ווארט, ס'איז ווי virtual, היינט יעדער איינער ווייסט וואס די ווארט virtual מיינט, at that time, so כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן האבן געוואוסט וואס די ווארט virtual מיינט, but יא, פון דארטן איז געקומען די געדאנק. so דו האסט געהאט וואר מאנגא האטעל, מאנגא האטעל איז נאך אלץ א קאמפאני וואס איז active? Okay, און דו own סט עס שוין נישט? דו האסט גארנישט דערמיט? האסט פארקויפט? יא. און ווי אזוי האסטו פארקויפט אזא קאמפאני? ס'איז נישט פאר יעצט אריינצוגיין אין די שמועס. די point איז פון דארטן האב איך בין איך אריינגעגאנגען אין א נייע line וואס היינט די קאמפאני מיין יעצטיגע קאמפאני עס הייסט Cherry. ס'האט געהייסן originally שטאר. as in א אידישע שטאר? S-H-T-A-R. קענסט זאגן וואס דו ווילסט, דאס איז די נאמען. ניין איך פרעג וואס די. פארוואס כ'האב גענומען יא שטאר, אז די idea איז א executed transaction, דאס איז געווען די idea, ס'פינישט די transaction. Okay, און דו האסט געטשעינדזשט צו Cherry, ווי קומט שטאר צו Cherry? Cherry איז סך הכל א נאמען ווען איך, נאכדעם וואס אונז האמיר באקומען, אונז האמיר גע raise ט געלט פון NFX, וואס איז איינע פון די גרעסטע venture capitalists אין Silicon Valley. זענען טאקע די צווייטע, זייער NFX dot com איז די צווייטע גרעסטע website פון פון VC venture related topics. So ווען זיי האבן invested אין די קאמפאני. ווער זענען זיי? א באנק? ס'איז א venture capital investment group. Okay, Silicon Valley מיינט אין קאליפארניע. אין קאליפארניע אין Silicon Valley, דארטן איז די פלאץ ווי מענטשן, investment technology. ווי startups עפענען זיך, גוגל האט זיך דארט געעפנט, Apple. Apple, Facebook, היינט OpenAI מיט אלע, דארטן איז די epicenter פון פון נייע technology, און דארטן דא special investment companies וואס invest ן אין די זאכן, און זיי האבן invested אין אונז, נאכן invest ן האבן זיי, איינע פון די זאכן וואס זיי האבן suggested, זיי האבן נישט פארלאנגט, איז אז מען זאל נוצן א נאמען וואס ס'evoke ט א positive emotion, ס'גרינג צו spell ן, און ס'גרינג צו געדענקען. Okay. So דאס זענען די דריי rules געווען וואס ס'זאל זיין. So זיי האבן דיך געוואלט דו זאלסט convert ן צו Apple, Apple איז נישט געווען available האסטו גענומען Cherry. יא, קענסט זאגן אזוי. עזרא, ווי גייסטו? גיי כאפן פיש! שפאצירנדיג אזוי behind די הערליכע waterfalls און ארייננעמען די beautiful נפלאות הבורא, וואונדער איך מיך, פארוואס זענען נישט דא מער מענטשן וואס פארן ארום די וועלט? ס'איז דא בעלי בתים וואס ווייסן אז זיי קענען hire ן א full time remote employee פון פיליפינס אדער Dominican Republic פאר נאר זיבן דאלער א שעה, יא דו הערסט גוט, א remote employee וואס ארבעט פון nine to five אין דיין time zone פאר נאר 280 דאלער א וואך, פון א bookkeeper צו א customer service, א architect, א photo editor, Amazon specialist, אדער any kind of ארבעט. זיי זענען experienced און קענען פיינע ענגליש, no hidden fees און no locked in contract. אויב דו ווילסט אויך זיין אזוי ווי די בעלי בתים וואס שפארן זיך געלט און האבן מער צייט צו גיין explore ן די וועלט, call Hiring for Less eight four five six eight two zero nine nine zero אדער click די link אין די description. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר היימישע איד צו גיין אויף vacation, יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף. אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער באשטעל אויף luxurykoshervillas dot com. So אונז זעמיר צוריק פון די ads. לאמיר אריינגיין אין Cherry, וואס איז דאס Cherry? דו זאגסט אז venture capitalists האבן invested אין דיך, דאס איז א עכטע like achievement I guess, וואס זייער ווייניג מענטשן קומען אן צו. וואס איז דיין experience? וואס מיינט א איד own ט א קאמפאני וואס א venture capitalist invest? כ'קען אריינגיין אין Cherry אדער איך קען נעמען די פאר מינוט צו רעדן פון די קאנצעפט פון venture capital? Okay, איך בין ready, לאמיך רוקן נענטער דיין mic, לאמיר זיך גרייט מאכן, א טרינק וואסער. Okay, רעד צו מיך וועגן investments. ס'איז דא א myth אין די מענטשן וואס ווילן אנהייבן ביזנעסער אז זיי ווילן נעמען געלט פון investors, זיי ווילן נעמען געלט פון venture capitalist, זיי ווילן זיי ווילן דאס זיי ווילן יענץ. זייער אסאך מענטשן לייגן זיך נישט אריין אין די פלאץ צו פארשטיין עכט וואס ס'מיינט נעמען investment, וואס ס'מיינט וואס וויל וואס גייט די investor האבן פון דעם, און וויאזוי גייט ער צוריק באקומען זיין געלט אז ס'זאל זיך אים לוינען ווען פאר ער נעמט די investment. למשל א מענטש נעמט עפענט אויף א געשעפט whatever זיין ביזנעס איז, לאמיר זאגן די ביזנעס קען מאכן צוויי מיליאן דאלער א יאר ריווח, so ער וויל יעצט נעמען א שותף, און ער וויל דער שותף זאל אים לייגן צוויי מיליאן דאלער, ריווח זאל ער אריינלייגן דריי פיר הונדערט טויזנט דאלער, יא? און וויפיל זאל ער באקומען? 20 פערסענט לאמיר זאגן. וויפיל יאר גייט נעמען אנצוקומען צו די צוויי מיליאן דאלער peak? וויפיל יאר גייט עס זיין ביי די צוויי מיליאן דאלער יאר peak? דאס זענען די questions וואס דו דארפסט קענען וויסן. לאמיר זאגן אז די אלע זאכן שטעלן זיך אויס אויף א reasonable number. צען יאר גייט נעמען ביז ס'קומט אן צו צוויי מיליאן דאלער, עס וועט זיין פינף זעקס יאר ביי צוויי מיליאן דאלער א יאר ריווח, נאכדעם ווייסט מען דאך נישט וואס ס'וועט זיין. so דו רעדסט דא אין א פופצן יאר span, גייסטו צוריק מאכן לאמיר זאגן 25% א יאר, so 25% פון פינף מאל צוויי מיליאן דאלער איז בערך צוויי א האלב מיליאן דאלער. so האסט אריינגעלייגט 400 טויזנט דאלער אין אונזער פריערדיגע משל, 400 טויזנט דאלער, און דו מאכסט צוריק צוויי א האלב מיליאן דאלער אין 15 יאר. וויפיל נאך companies, וויפיל גרינגערע און less riskier investment וואלסטו געקענט מאכן, סאך ווייניגער risk, סאך מער return, ווי די געלט. 15 יאר איינצושפארן 400 טויזנט דאלער? איז עס ווערט? but דו האסט געזאגט 25% א יאר. 25% א יאר. דאס איז אסאך געלט. איך ווייס, לאמיר גיין 25% פון 2 מיליאן דאלער א יאר, וויפיל איז? 500 טויזנט דאלער. okay. פאר פינף יאר. יא, איז צוויי א האלב מיליאן דאלער. איז צוויי א האלב מיליאן דאלער. so basically, האסט אריינגעלייגט 400 טויזנט דאלער און גייסט צוריק מאכן צוויי א האלב מיליאן דאלער אין 15 יאר. יא? okay. און טאמער מאכסטו 12% אויפן יאר, וואלסט דאך אויך געהאלטן דארטן. צו 14% אויפן יאר, וואלסט דאך אויך געהאלטן דארטן. so וואס גייסטו נישט מיט די market, וואס איז סאך ווייניגער risk, קענסט א גאנצן צייט ארויסנעמען די געלט, און דו האסט נישט מורא אז ס'גייט זיך אפילו פארלירן. so ווען מ'לייגט אריין געלט אין high risk companies, וואס די maximum value איז, לאמיר זאגן, אז די קאמפאני גייט אנקומען צו 20 מיליאן דאלער value, 25 מיליאן דאלער value, ס'איז זייער שיין אפשר פאר די dream פון די numbers, און ס'קוקט אויס באמבאסטיש, אזוי ווי דו האסט מיר געזאגט, א ביליאן דאלער קאמפאני, ס'קוקט אויס זייער exciting, but אין reality דאס מיינט זייער ווייניג אין real געלט. א קאמפאני זאל זיין ווערט 20 מיליאן דאלער, אז ס'מאכט 2 מיליאן דאלער א יאר, ווענדט זיך אין וועלכע industry, איז דא א chance זאל האלטן דארטן. אבער ס'מיינט נישט אז ס'גייט צוריקברענגען פאר די investor געלט. אין order פאר א venture capitalist זאל אריינלייגן געלט אין א קאמפאני, די venture capitalist האט א מהלך ווי triple, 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 double, double. so דו מוזט מאכן, א venture capitalist try ט נישט אריינצולייגן קיין געלט ווען א קאמפאני מאכט נאכנישט כאטשיג א מיליאן דאלער א יאר. און איינמאל ס'מאכט א מיליאן דאלער א יאר איז זייער expectation אז ס'זאל דריי מאל triple ען און צוויי מאל double ען. און די total גייט זיין אז די קאמפאני האט suddenly מאכט עס 100 מיליאן דאלער. וויאזוי ארבעט דריי דער מאל process? triple ען איז אזוי. ס'מאכט א מיליאן דאלער א יאר, די צווייטע יאר מאכט עס שוין 3 מיליאן דאלער א יאר. די דריטע יאר מאכט שוין 9 מיליאן דאלער א יאר. די פערדע מאכט עס שוין 27 מיליאן דאלער א יאר. און double איז 50, און נאכאמאל double איז 100. so, ווען א venture capitalist לייגט אריין דאס, איז נאר פאר די trajectory. און ווען ס'קומט אן צו די trajectory צו 100 מיליאן דאלער, איז די קאמפאני ווערט א ביליאן דאלער. דאס איז pretty much די math וויאזוי ס'ארבעט. ס'דא seed investors וואס לייגן אריין נאך פאר ס'איז א מיליאן דאלער און זיי נעמען אביסל א גרעסערע share. און זיי גייען אנקומען, זיי זעען אבער די קאמפאני גייט שוין אנקומען צו א מיליאן דאלער אין revenue. but דאס איז נאר טאמער די קאמפאני האט בכלל די potential אנצוקומען צו זיין א multi billion דאלער קאמפאני. ווען ס'איז ווערט 100 מיליאן דאלער איז עס ווערט א ביליאן? א קאמפאני וואס איז געוואקסן אין ווייניגער ווי 5 יאר צו 100 מיליאן דאלער אין revenue איז ווערט 10 מאל זיין revenue. אה, דו זאגסט די ווערט. די ווערט. ס'האט potential אנצוקומען צו זיין. יא, טאמער איינער גייט עס וועלן דעמאלטס אפקויפן גייט עס האבן די numbers. Got it. so די value. און א venture capitalist, למשל NFX איז א fund פון א 2.3 ביליאן דאלער fund. אזוי מיין איך. איך געדענק נישט די exact number, איך מיין ס'איז 2.3 ביליאן. און וואס מיינט די 2.3 ביליאן? אז זיי האבן מענטשן וואס האבן invested אין זיי 2.3 ביליאן דאלער. actual hard cash פון 2.3 ביליאן. זיי דארפן דאס יעצט invest ן אין companies. אין אונזער קאמפאני האבן זיי נאר אריינגעלייגט, האבן זיי נאר אריינגעלייגט אפאר מיליאן דאלער. but די point פון די פאר מיליאן דאלער איז אז ס'דארף, ס'איז דא א זאך וואס הייסט די power law. די power law מיינט אז ס'איז דא א, איינער גייט, דער וואס גייט געווינען גייט געווינען זייער אסאך, אפילו אלע אנדערע גייען פארלירן. so איך דארף נאר געווינען איין מאל צו זיין א געווינער. למשל איינער וואס האט אריינגעלייגט געלט אין Facebook, צו אין Uber, צו אין Google, צו אפילו אין קלענערע companies וואס זיי זענען אנגעקומען צו גרויסע numbers, ווי ס'איז דא איינער וואס האט אריינגעלייגט א היימישן אינגערמאן אין WeWork, איינער לייגט אריין גענוג גוט. טאמער קומט עס אן, טאמער איז ער אריינגעגאנגען אין די power law, גייט ער געווינען אפילו ער האט פארלוירן הונדרעט אנדערע investments, גייט ער נאך אלץ מאכן סאך מער ווי ער איז אנגעקומען צו די number. Because ער דארף האבן איין געווינער כדי צו cover ן אלע זיינע losses. און דאס איז די זעלבע זאך און און דאס איז די, און by the way דאס איז די יסוד די difference פון startups און אנדערע און און upstarts אדער א נייע קאמפאני. א tech startup ארבעט אויך זייער שטארק אויף די power law ווייל ס'ארבעט אלעס מיט די זעלבע געדאנק און כ'וועל באלד אריינגיין אין דעם אביסל מער. צוריק צו די investment חלק. צו נעמען געלט פון א VC מוזטו קענען זיין גרייט צו נעמען די pressure אז דו גייסט מוזן אדער געווינען זייער שנעל אדער שטארבן. ווייל ווען דו ביסט נישט אין זייער winning swing ווילן זיי אפילו נישט רעדן צו דיר. וואס זיי האבן געענדיגט מיט דיך, זיי האקן אפ און פארטיג? זיי זענען געוועלן רעדן און דאס, אבער ס'איז נישט, זיי זענען נישט צוקריגט מיט דיר, זיי קענען אפילו נאכאמאל invest ן אין דיר טאמער האסטו נישט געמאכט קיין mistakes, but זיי זענען, זיי זענען דא פאר תכלית. זיי זענען דא נאר ווילאנג זיי קענען עכט רוקן די needle ווייטער און נאך א זאך און נאך א זאך און נאך א זאך, וואס זענען די נעקסטע risks וואס מ'דארף נעמען? וואס זענען די נעקסטע proofs וואס מ'דארף האבן אז מ'קען געווינען? ווען גייט מען raise ן די נעקסטע round? ווען גייט מען גיין העכער? ווען גייט מען גיין גרעסער? די pressure איז on twenty four six אויפן העכסטן level צו קענען דאס אנקומען, און ס'איז און ס'איז נישט ביי accident אזוי ווי כ'האב דיר פריער געזאגט פאר די דאס, קיין איין קאמפאני איז נישט געווארן קיין געגאנגען public ביי accident, ס'איז געווען אויסגערעכנט פון פאראויס און ס'האט געהאט א פלאן און ס'איז געוואוסט וויאזוי ס'איז אנגעקומען אלעס, און ווען א מענטש וויל אריינגיין טאקע אין ביזנעס, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך וויל כ'האלט ס'איז זייער וויכטיג ארויסצוברענגען איז, ווען א מענטש וויל אריינגיין אין ביזנעס דארפסטו וויסן וואס ווילסטו? ווילסט לעבן אומרואיג, pressure אויפן העכסטן level, ווייל נאכדעם וואס דו גייסט געווינען גייסטו מאכן generational differences, פארוואס? וואס איז דיין drive? וואס איז דיין ציל? וואס איז דיין סיבה? און א יא, go for it, אדרבה, reach out to me, כ'וועל דיר גרייט זיין צו העלפן. ס'דא מענטשן וואס זענען addicted צו ארבעטן. ס'איז נישט, ווארט, עס איז נישט ארבעטן ווייל ס'איז א אנדערע זאך, ס'איז די question איז אייביג פארוואס? פארוואס ווילסטו דאס ס'דא טון? מענטשן וואס זענען addicted צו סטרעס, ס'דא מענטשן וואס זענען addicted צו ארבעטן, addicted צו האבן pressures פון אנדערע מענטשן. איך ווייס וואס דאס מיינט, איך קום פון די פלאץ, איך בין א, ווי מ'זאגט די מענטשן ארום מיר קענען מיך פאר א pressure cooker, ס'איז נישט דאס די זאך, אבער איך בין, איך האלט נישט אז דאס איז די יסוד וואס ס' drive ט, מ'דארף פארשטיין פארוואס, פארוואס איז אייביג די קשיא, די קשיא פון פארוואס איז זייער undervalued און בכלל אין זייער אסאך זאכן. So דו ווילסט אז דער מענטש זאל גיין טון inner healing פאר ער גייט invest ן? נישט inner, ס'איז נישט inner healing. נאר? ס'איז נישט inner healing, by the way, אלעס וואס מ'טוט אין לעבן, טאמער הייבט מען אן מיט די יסוד אזוי ווי כ'האב דיר געזאגט, ס'איז ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, איז אלעס inner healing by design נאך פון די חזל, מ'דארף נישט גיין פאר דעם צו who knows what און וועלכע צודרייטע trips מ'דארף, און חס ושלום כ'וויל נישט רעדן צו איינער וואס דארף צוקומען צו דארף האבן הילף ווייל ער האט pressure אדער זאכן ווי ער דארף הילף, I'm very pro actually mental health און איינע פון די זאכן וואס כ'האב געטון אין עסקנות איז געהאלפן אין mental health אסאך און כ'האלט אז ס'איז וויכטיג. So ביסטו א עסקן אויך? Wow okay. אה, כ'האב כ'בין געווען involved אין עפענען KW, כולל וויליאמסבורג, א פלאץ פאר עלטערע בחורים, יארן צוריק, איינע פון מיינע אלטע projects. כ'מיין ביסט געווען involved אין WellTab, ניין? WellTab האב איך אויך געעפנט. אין קאוויד, tablets פאר. WellTab האב איך געעפנט. אה, ס'איז געווען דיין קאמפאני? ס'איז נישט געווען מיין organization, אבער די technology האב איך געבויט. געעפנט האט עס רבי יואל פרידמאן. א גאנץ אינטערסאנטע מעשה, רבי יואל פרידמאן האט מיך געקאלט, כ'האב גארנישט געהאט מיט דעם מענטש, ער פרעגט מיך וועגן וואס מ'קען טון וועגן קראנקע מענטשן אהין מיט אהין, און פון דארטן, איך יענע יענע גאנצע era האט מען געבויט א געהעריגע massive project, ס'איז א technology project, ס'איז געווען א technology וואס איך, ס'איז געווען אין מיין wheelhouse ווי מ'רופט עס, ס'איז געווען ווידיאו, voice, apps, technology. ענק ווייסן וויפיל מענטשן ענק האבן געראטעוועט פון שטארבן? ענק די organization האט א דאס, איך בין פון א, איך קום פון א technical פלאץ, איך ווער נישט, איך בין נישט געווארן, איך ווער נישט emotionally צוגעבינדן צו די זאך. ניין, ס'איז א מורא'דיגע זכות, אז ס'איז געווען א צייט וואס אפילו די וויזשניצער רבי האט מען ארויסגעווארפן פון די hospitals ווען ער האט געטון עסקנות פאר אזוי סאך יאר, און אין מאונט סיני, און ווייסט איך מיין, אידן האבן נישט געהאט קיין access פאר די closest relatives, און WellTab איז געקומען און געסאלווד די פראבלעם. מען זאל קענען ראטעווען די לעבנס דארט. So okay, so לאמיר צוריק גיין צוריק צו אונזער venture capitalist. So ווען מ'וויל נעמען געלט פון venture capitalist דארפסטו וויסן ביסטו ready פאר די די whys. Actual, so ביסטו actually ready צו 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 גיין ווי דו ווילסט גיין און וואס דו ווילסט און צו ביסט ready עס צו טון און. און מען דארף זיין זייער focused, מען דארף זיין זייער driven, מען דארף זיין, מען דארף האבן, מען דארף ממש האבן frameworks וויאזוי מען האלט זיך on target, נישט צו פארקריכט ווערן, די market קען פארשלעפן, מענטשן קענען פארשלעפן, די נייעס קען פארשלעפן, איך מיין, מען דארף קענען וויסן וואס איז noise און וואס איז signal, מען דארף קענען כאפן די difference, ס'איז דא עכט. noise און? noise און signal, ס'איז דא זאכן וואס זענען עכטע signal, דו הערסט AI, ס'איז דא certain parts אין AI וואס איז עכט signal, מען דארף קענען adopt ן אין די companies. וואס מיינט signal? signal איז וואס ס'גייט דיר געבן strength, און נאכדעם דא וואס איז noise, ס'איז סתם chatter, סתם מענטשן מאכן noise, און ס'איז סתם baloney, דו גייסט עס נישט קענען נוצן, ס'האט גארנישט מיט דיר, און מען דארף פארשטיין וואס איז וואס. so וויאזוי ווייסטו וואס איז noise און וואס איז signal? מען דארף קודם וויסן ווי דו ווילסט גיין. ס'הייבט זיך אן מיט וויסן זאגסט פאר יעדעם איז עפעס אנדערש נאר עס איז ווייל אויב ווילסטו ערגעץ גיין, איך האב למשל א framework וואס כ'האב זייער שטארק, כ'האב פאר דריי יאר צוריק זענען מענטשן האבן געקוקט אויס אז מענטשן האבן געהאט מער cash אדער האבן זיי געווען מער active אויף social media, אדער בין איך געווען מער active אויף social media, כ'האב געהאט זייער אסאך מענטשן האבן מיך געפרעגט, כ'האב invested אין מיין cousin געלט, ער פרעגט מיך צו איך קען invest ן נאך, זאל איך לייגן נאך, צו זאל איך נישט לייגן נאך, אזאנע מינע קשיות איז געווען, כ'האב מיך נישט וויסענדיג געמאכט, ממש פיין, כ'האב געענפערט אמאל יא אמאל נישט, ס'איז געווארן עפעס ממש consistent, almost on a daily basis האב איך באקומען אזאנע messages, האב איך אנגעפאנגען, וויפיל געלט האסטו invested? כ'האב plain אפגעשריבן פאר די fun of it וויפיל מענטשן האבן invested און ס'איז אנגעקומען צו א number איבער 20 מיליאן, בין איך געווארן, כ'ווייס נישט צו excited, אויפגערעגט, צו פארלוירן, כ'האב נישט, כ'געדענק נישט פונקטליך, כ'האב אנגעפאנגען ממש post ן יעדן טאג אויף LinkedIn, ביסט געווארן וואר. כ'בין געווארן וואר. כ'בין געווארן יעדן טאג אויף LinkedIn לאנגע posts, מסביר זיין פאר מענטשן וויאזוי מען invest און וואס מען invest, to a point אז כ'האב איינמאל געפרעגט anybody איז interested צו מאכן א קלאס פון דעם, און כ'האב געהאט א גאנצע קלאס, כ'האב actually געהאט צוויי קלאסן פון מענטשן וואס זענען געקומען זיך לערנען וואס וואס מיינט investment און וויאזוי מען invest און ווען וויאזוי מען invest נישט. צו פארשטיין, ס'איז דא אזא זאך ווען מ'וויל בויען א זאך דארף מען פארשטיין וואס איז די פראבלעם וואס דו ווילסט solve ן, די underlying problem וואס דו ווילסט solve ן. און נאכדעם דארפסטו זען וואסערע steps דו קענסט נעמען אנצוקומען אהין, און פארוואס לוינט זיך אהינצוגיין. אויב די solve פראבלעם גייט זיין גע solve ט, וויפיל געלט גייט די וועלט זיך שפארן פון דעם אז דו גייסט עס קענען collect ן? פון די צווייטע זייט, וויפיל value גייסטו עכט contribute ן צו די וועלט אז ס'זאל זיך לוינען אריינצולייגן די effort פון אנקומען צו דעם? און דאס איז די constant זאך וויאזוי אלעס ארבעט מער ווייניגער פון אזא מין framework. try צו גיין צו די ווייטסטע וואס דו קענסט און קום פון דארטן צוריק צו steps. למשל, איינע פון די משלים וואס כ'האב גענוצט איז, א מענטש האט געדארפט אויפקומען מיט א זאך אז ער וויל קענען record ן אלעס וואס טוט זיך אויפן מארס, און קענען מאכן tests און האבן זאכן, so so וויאזוי גייט עס הייסן? ס'גייט הייסן אז מ'גייט לייגן א rover on Mars. so מ'גייט לייגן א rover on Mars. מורא'דיגע idea. יעצט וואס דארף אלץ די זאך האבן? לאמיר זאגן אז מ'מאכט אפ אין צען יאר ארום גייט מען לייגן א rover on Mars, מ'גייט לייגן אין פינף יאר ארום א man on the moon, אזאנע מינע ריזיגע projects, יא? און גייט מען אייביג, דאס איז די ultimate goal, מען וויל אנקומען צו דא, דאס איז די target. יעצט דארף מען אויסרעכענען, פון יעצט ביז אהין, וואס מוז מען יעצט טון צו קענען גיין אהין. און טאמער גייט מען יעצט אנהייבן ארבעטן אויף 70 זאכן, גייט מען נישט אנקומען. so, מען מוז צוטיילן, איך דארף האבן דאס זאל זיין ריכטיג, דאס זאל זיין ריכטיג, דאס זאל זיין ריכטיג, אבער דאס האב איך צייט ס'זאל זיין שפעטער, דאס so די גרינגסטע וועג איז, איך קען אדער קוקן גראד ביז יעצט און ווערן פארלוירן, אדער קען איך האבן צוטיילן עס אין האלב. וואס מוז זיין אמת'דיג און ריכטיג דריי יאר פאר מען לייגט א rover on Mars? מען דארף האבן א facility, מען דארף האבן employees, מען דארף האבן technology, מען דארף שוין האלטן סאך ווייטער, דריי יאר פארדעם דארף מען שוין קענען test ן אויף די וועלט. אה okay. יא. יא but איך זאג די phase one לכאורה איז די basics. דאס איז די difference פון מיר און דיר. okay. דו לויפסט פון די ווייטסטע פלאץ צו וואס גיי איך טון צו phase one. איך זאג ניין. ווייל דו גייסט stuck בלייבן אין phase one און דו גייסט נישט, דיין phase one גייט דיך נישט lead ן צו קיין צו קיין phase 10. okay. גיי גיי צוריק נאר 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 דריי יאר. פון צען יאר ארום, אויב דאס איז אמת. אה, דו זאגסט גיי צו די סוף, און הייב אן צוריק back ן. נאר צוריק, constantly נאר צוריק back ן. okay. all the way ביז אין היינטיגן טאג וואס דו דארפסט טון. למשל א מענטש מאכט זיך א goal אז ער וויל פאר whatever reason ווערן א billionaire. okay. די גרינגסטע וועג ווי דאס צו מאכן איז. ווי מוזטו זיין אין אכט יאר ארום צו וויסן אז דו גייסט זיין א ביליאנער אין צוויי יאר שפעטער? אדער זיבן יאר ארום צו זיין וויסן זיכער דו גייסט זיין א ביליאנער דריי יאר שפעטער? דאס איז דא אסאך וועגן. נעם נישט אין consideration lotteries, luck, און זאכן וואס געשען by chance אדער by accident, כ'גלייב, ווייל נישט פון דעם, נישט אויף דעם דו קענסט נישט בויען אויף דעם. נישט, רעד איך דאך פון א מענטש וואס וויל בויען א זאך. כ'קען דאך נישט זאגן אז ס'גייט קומען א breakthrough, אפשר גייט די breakthrough קיינמאל נישט אנקומען. וואסערע זאך דארף איך יא טון צו קענען? so לאמיר זאגן דריי יאר, זיבן יאר פון יעצט מוז איך האבן זעקס ביזנעסער וואס ברענגען אדער whatever מיין ביזנעס מוז, לאמיר זאגן א מענטש וואס וויל עפענען א startup, ער וויל ער וויל זיין א ביליאנער אין צען יאר ארום, so אין אכט יאר ארום, although by the way איך האלט אז געלט איז נישט קיין ריכטיגע quantifier פאר די ultimate goal, ווייל ס'מוז זיין emotional, ס'מוז זיין נאך זאכן, but כ'האב נאר גענוצט דאס ווייל ס'איז די גרינגסטע צו אנכאפן. צו מסביר זיין פאר. אויף יעצט אויף אזא פלאץ, so אין זיבן יאר ארום מוזטו סך הכל האבן א direct path צו 500 מיליאן דאלער, דו מוזט נאך אפילו נישט האבן קיין 500 מיליאן דאלער, ווייל אויב גייסטו געקענט גיין פון היינט ביז ביז זיבן יאר ארום צו 500 מיליאן דאלער, גייסטו סאך גרינגער קענען גיין פון 500 מיליאן דאלער צו א ביליאן דאלער אין דריי יאר. so דו דארפסט סך הכל האבן א path צו 500 מיליאן דאלער אין זיבן יאר ארום. so וואס דארפסטו האבן אין דריי יאר ארום? פיר יאר פאר זיבן יאר ארום? די path include דארף include ן צען זאכן לאמיר זאגן. די צען זאכן מיינט דארפסט האבן א ביזנעס וואס קען האט די potential צו ברענגען א ביליאן דאלער, סטאקס אין certain זאכן, אנדערע disciplines, איך ווייס נישט, איך גיי נישט אריין אין details, basically ס'איז create actual items, נייע items וואס דו האסט נישט, נייע qualifications וואס דו האסט נישט און access וואס דו האסט נישט, try צו בלייבן abstract נישט אריינצוגיין אין details, נייע נייע ideas וואס דו האסט נישט, נייע relations וואס דו האסט נישט, נייע concepts וואס דו האסט נישט געקענט ביז יעצט execute ן, און דאס דארף עס זיין. so דאס דארפסטו זיין זיבן יאר ארום, וואס דאס זאגט ער אז דו גייסט זיין אין צען יאר ארום ווי דו דארפסט זיין. so ווי דארפסטו זיין אין פיר יאר ארום? אין דריי יאר ארום? דארפסטו זיין ווערט 200 מיליאן דאלער, איך ווייס 100 מיליאן. מוזט נאכנישט האבן קיין פעני. דאס איז די טעות. דו מוזט נאכנישט האבן קיין פעני, דו דארפסט אבער האבן א path צו די אלע צען זאכן וואס דו דארפסט האבן. אין order צו זיין א ביליאנער אין צען יאר ארום מוז איך האבן א portfolio פון פון by then וויל איך זיין א portfolio פון א האלב מיליאן דאלער אין real א האלבע ביליאן דאלער אין real estate, א האלבע און א פערטל ביליאן דאלער אין סטאקס און א פערטל ביליאן דאלער אין א ביזנעס וואס געבט מיר גענוג צו invest ן אין די צוויי זאכן. לאמיר זאגן אז די דריי זאכן זענען וואס מאכט מיין ביליאן דאלער. אין זיבן יאר ארום מוז איך האבן די ביזנעס וואס האט מיר שוין געמאכט לאזט מאכן investments פון כאטשיג 250 מיליאן דאלער אין real estate, און כ'מוז האבן א די א די כ'מוז אבער נאכנישט האבן קיין איין טראפ סטאקס, ווייל סטאקס קען איך נאך מאכן אין די נעקסטע דריי יאר. so וואס מוז איך האבן אין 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 פיר יאר ארום? א ביזנעס וואס האט צייט אין פיר יאר ארום מיר צו געבן די זאך. און יעצט וואס מוז איך האבן א יאר ארום אין order פיר יאר ארום זאל איך דאס האבן? האבן געמאכט research, האבן פארשטאנען certain זאכן, איך מוז מיך לערנען נייע זאכן, איך מוז מיך לערנען disciplines וויאזוי צו deal ן מיט אנדערע מיני מענטשן פון מיר, so וואסערע מיני זאכן מוז איך יעצט טון פאר דעם? איך האב לאמיר זאגן אנדערע 20 זאכן, ווען דו ברענגסט עס אראפ ביז דריי חדשים ארום, א חודש ארום, א וואך ארום, usually איז דיין וואך pretty boring. basically מען קען אנקומען זייער ווייט צו קענען גיין ווייטער, דו כאפסט וואס איך זאג צו דו ווילסט איך זאל עס מסביר זיין? basically וואס דו זאגסט איז, מען האלט די אויג אויפן target, און נאכדעם רוקסטו עס צוריק צו זען ווי אזוי דו קומסט אן. אבער ס'איז נישט דאס, איך set נייע targets, איך set targets. מאך עס צו די cameras מען זאל קענען זען. מאך דא איין target, נאכדעם מאך איך דא א נייע target. און נאכדעם מאך איך דא א נייע target, און נאך מאך איך דא א נייע target. so ווי איז דיין end goal target? מיין end goal target איז מיר נאר נייגעריג איינמאל א וואך צו איינמאל אין צוויי וואכן זיכער צו מאכן אז מיין אז מיין חשבון איז נאך אלץ ריכטיג. די וואך האב איך נאר איין target וואס איך דארף achieve ן די וואך. איך ווייס אפילו נישט וואס איך דארף achieve ן די חודש. ס'איז כדאי איך זאל וויסן וואס איך דארף achieve ן די חודש ווייל טאמער מאכט זיך דא א blockage קען איך כאפן א צווייטע זאך און exchange ן פון דא און עס מאכן דא. אבער מיין target איז אייביג נאר דאס, כ'האב קיינמאל נישט מער ווי מיין focus אויף היינט. ווען א מענטש וויל ענדיגן שס, דארף ער אייביג נאר לערנען די נעקסטע ווארט. ניטאמאל, דו ביסט שוין געגאנגען דף. די נעקסטע ווארט, די נעקסטע שורה, די נעקסטע רשי. די path צו א טויזענט miles איז one step forward. דאס איז די קאנצעפט. כ'ווייס נישט. די point וואס איך. יא יא, וואס דארף איך טון יעצט? אבער וואס איך דארף טון יעצט קען נאר קומען אלס א אלס א זאך, אויב אויב איז אמת דאס, בלייבט נאך אלץ אמת אז אין דריי חדשים ארום קען איך האלטן דא, און אויב האלט איך אין דריי חדשים ארום דא איז נאך אלץ אמת אז אין פיר יאר ארום קען איך האלטן דא, און דאס איז נאך אלץ אמת איך קען האלטן דא. און די אינטערעסאנטע זאך איז איך האב אנגעפאנגען טון די מין exercise routinely, כ'דענק שוין נישט וויפיל יאר צוריק, מסתמא האלט עס שוין היינט כמעט 10 יאר. איך בין געווען off פון מיין וואך, חודש און יאר, אין 2 יאר בין איך כמעט אייביג געווען off מיט מיינע targets. 5 יאר, 7 יאר און 10 יאר האב איך אלעס achieved. Wow. איך האב קיינמאל נישט געהאט אזאנע ריזיגע massive numbers ווי מען רעדט דא. אבער די מציאות, ווייל די מציאות איז ווען דו focus ט און דו לייגסט איין step, מענטשן שאצן איבער וויפיל מען קען achieve ן אין א חודש, וויפיל מען קען achieve ן אין א יאר, און מענטשן שאצן אונטער וויפיל מען קען achieve ן אין 5 יאר. מען כאפט נישט ווי סאך 5 יאר איז. וויפיל phases האסטו? 10 יאר, 7 יאר, 5 יאר, 4 יאר, 2 יאר, א יאר, 3 חדשים, און אמאל האב איך 6 חדשים און 3 חדשים, און אין די נעקסטע וואך. So 8 phases. יא. אין די לעצטע phase, די לעצטע צוויי phases change ט זיך נאר איינמאל א האלב יאר, איינמאל א יאר, עס איז נישט קיין זאך וואס change ט זיך יעדן טאג. און ווען קוקסטו אויף די זאך? ווען האלטסטו עס אין איין update ן? איך טו דאס יעדע וואך, איך ווייס וואס איך דארף focus ן נעקסטע וואך. So דו טוישסט עס ארום based אויף די situation נאר די וואך. נאכאמאל, ס'איז יעצט געקומען א blockage, איך קען נישט focus ן אויף די זאכן, נעם איך א אנדערע זאך פון 3 חדשים ארום, פון א יאר ארום און איך ברענג עס צו 3 חדשים, און מען שפילט זיך. און די idea, איך גיי צוריקקומען צו די rover on Mars, די זעלבע זאך, ווען מען וויל אין 10 יאר ארום לייגן די rover on Mars, גייט מען נישט יעצט בויען אלעס, מען דארף האבן דאס, מען דארף האבן דאס, מען דארף האבן דאס. ס'דא זאכן וואס איך האב צייט 2 יאר ארום, איך דארף עס נישט יעצט האבן, ס'ווערט נישט יעצט די pressure. אויטאמאטיש budget איז אנדערש, calculation איז אנדערש, pressure איז אנדערש, זאכן וואס מען טוט קומט פון סאך מער א grounded פלאץ און סאך מער ווען א דו האסט מסודר'דיגע ווייניגער פלאץ. cash אויכעט, קענסטו עס divide ן אין אנדערע פלעצער, זאלסט נישט דארפן waste ן cash אויף זאכן וואס דו דארפסט נישט קענסט יעצט. לעבן אנדערש. So, דאס איז וויאזוי סיי מען בויט א ריזיגע פראדזשעקט, און סיי דאס איז, דאס מאך איך סיי פאר די פראדזשעקט וואס איך ארבעט, סיי פאר די קאמפאני, און סיי פאר מיר מיין לעבן. ווי וויל איך מיין לעבן זאל זיין, ווי וויל איך מיינע זאכן זאלן זיין. און דאס און דאס איז די די געדאנק וויאזוי. וויאזוי venture capitals ארבעטן אין ביזנעס? So, ניין, דאס איז מיין אייגענע מהלך וויאזוי, דאס איז מיין מהלך וויאזוי איך בלייב focused אויף זאכן צו קענען אנקומען, צו קענען גיין. די געדאנק וואס אבער, צוריקצוקומען צו די געדאנק וועגן נעמען investors, היימישע investors אדער קליינע investors, אדער ריזיגע investors, האבן ביידע זייערע חסרונות, און ס'דא ס'דא אמאל א מענטש וועט ווילן נעמען א investment, נאר ווייל ער איז פויל אריינצולייגן די ארבעט. ס'דא דריי מיני companies וואס מ'קען עפענען אויף די וועלט. איינס איז א גראסערי, און א גראסערי include א גראסערי, real estate, א hardware store, אלע זאכן וואס נאך הונדערטער מענטשן האבן געטון פונקט ווי דו, און די באנק געבט א loan צו קענען עפענען אזא ביזנעס. און פארוואס געבט די באנק א loan צו עפענען אזא ביזנעס? Because ס'איז דא data אויף דעם. ווייל ער ווייסט וואסערע זאך מוז זיין אמת אז ס'זאל זיין גערעכט און וואס זאל זיין נישט גערעכט. און דאס איז איין חלק פון ביזנעסער. און ליידער איז דא זייער אסאך מענטשן וואס ווילן עפענען startups אין areas וואס האבן די מין ideas, און instead of גיין צום באנק גייען זיי זוכן investors, ווייל זיי האבן נישט די data וואס זאל עס מאכן פאר זיי ריכטיג, אדער ווייל זיי זענען פויל צו קוקן אויף די data און עס מאכן ריכטיג, וואס דאס מאכט איז אז זיי טוען נישט די ריכטיגע ארבעט אויך נישט ווייל זיי focus ן אויף די wrong זאכן, ווייל ווען זיי זאלן דארפן צושטעלן די data מוזן זיי זיך מארגן בויען זאכן צו זיכער מאכן אז זייער data איז געווען גערעכט, אטאמאטיש fix ן זיי זיך accordingly. און דאס איז פון די זאכן וואס מענטשן מאכן א mistake אין די area. Area number two, וואס איז די עריע צווייטע? number two איז א startup, איז א technology startup לאמיר זאגן, וואס האט zero, ס'איז basically, און נאכדעם איז דא startups וואס זענען נייע נייע ideas, אבער אין נייע ideas איז אויך דא צוויי חלקים, ס'איז דא technology technology risk, זאכן וואס האט א technology risk, למשל גייט מען קענען לייגן rockets אין די לופט ס'זאל קענען מאכן אינטערנעט אויף די וועלט, און דאס איז Starlink. Starlink און SpaceX. Tesla איז נישט קיין technology risk. ער האט צוגעלייגט אסאך זייער technology risk points און self driving, אבער electric vehicles איז נישט געווען קיין technology risk, ס'איז געווען פארדעם אויך electric vehicles, ס'האט נאר געמאכט אז ס'זאל ווערן ברייטער אנגענומען. Twitter איז זיכער נישט קיין technology risk, יא? xAI איז שוין א technology risk. Grok. Grok, יא. So מיין point וואס איך try צו זאגן איז, ס'איז דא זאכן וואס זענען technology risk, און נאכדעם איז דא זאכן וואס זענען mainly execution risk. אפילו technology companies, ס'איז נישט about די technology, ס'איז about די execution, which means, ווען איינער קומט מיר זאגן איך וויל דיר נישט זאגן וואס די געדאנק איז, איז ווייל דו ווייסט נאך אפילו נישט וואס מיינט צו מאכן א זאך, נישט ווייל איך וויל זייער שטארק וויסן זיין idea, איך בין נישט, זאג נישט, ס'איז מיר גוט, מיין point וואס איך try צו זאגן איז, ס'איז דא די technology risk companies, technology risk companies ווילן האלטן די technology א secret, זיי ווילן נישט א צווייטער זאל אויפקומען מיט technology, זיי ווילן file ן patents, ווייל דאס איז technology risk, ס'איז נאכנישט דא די technology, און איך גלייב נישט אז דא קיין איינער אין אונזער community וואס איז אויפגעוואקסן געווארן אין ישיבה און געהאט access אזויפיל וויפיל access אונזערע היימישע קינדער האבן צו technology, צו קענען אויפקומען מיט technology risk ideas. ס'קען זיין, but דאס, כ'רעד נישט פון one offs, כ'רעד יעצט אין general. וועלכע נאך אנדערע examples איז דא? ס'איז דא היינט זייער ווייניג examples, ווייל ס'איז דא, OpenAI איז א technology risk. פארוואס איז א risk מער ווי אנדערע technologies וואס איז דא? ווייל ס'איז, ווייל די technology, ס'קען זיין די technology גייט זיך נישט אויסארבעטן. ווען מ'האט אנגעפאנגען די פראדזשעקט איז געווען, איז געווען א possibility די technology גייט נישט אנקומען. טאמער זאג איך דיר איך ארבעט אויף א technology וואס גייט מאכן אז מ'גייט קענען פליען ארום די וועלט אין א האלבע שעה. Okay. און איך ארבעט טאקע. דאס איז technology risk. So איז flying cars למשל איז א technology risk? ניין ווייל דאס איז שוין drones, ס'איז שוין אנדערע זאכן, דאס איז שוין adoption risk. איך רעד יעצט פון א נייע מין technology. ס'איז נישט דא קיין מציאות אז מענטשן זאלן קענען פליען אזוי שנעל און בלייבן לעבן, די מאשין זאל נישט קראכן, און די אלע זאכן. So איך מוז בויען נייע מינע technologies, נייע מינע דורכבראכן זאכן, נייע מינע דורכבראכן אין די אין די וועלט פון וויאזוי מען לעבט אין אונזער וועלט, אין order צו זיין. און די איין זאך ביסטו זיכער, אז טאמער גיי איך זיין successful אין בויען אזא זאך, גייט עס יעדער נוצן. דאס מיינט technology risk. אויב קען איך דיר מאכן אז מען זאל פליען ארום די וועלט אין 15 מינוט, ווייניגער ווי דריי מינוט ארום קענסטו זיין אין לאנדאן. יא, גייט יעדער עס adapt ן, אוודאי. So that's the point, דאס איז די point פון די iPhone איז א technology risk? די iPhone איז געווען א technology risk, 100%. Technology וואס איז געמאכט געווארן אין World War One, למשל די atom bomb, די airplanes איז יענע era. ווען ס'איז געווען געמאכט איז עס געווען א, יעדע, לאמיר גיין זייער פשוט, יעדע זאך וואס פארלאנגט א technology execution, which means איך דארף בויען א נייע technology, דאס הייסט א technology risk. יעדע זאך וואס דו דארפסט נישט בויען קיין איין technology, קענסט hire ן מענטשן אין אינדיע עס צו טון, קענסט hire ן מענטשן אין פאקיסטאן, אדער קענסטו נוצן היינט AI זאל דיר שרייבן code עס צו מאכן. דו בויסט נישט קיין נייע זאך, דו שטעלסט נאר צאם א נייע מין זופ. דו בויסט, ברענגסט מיר נישט קיין נייע מין זאך וואס מען קען עסן. סך הכל דו לייגסט אריין אנדערע ingredients אין די זעלבע זופ. דו נוצט די זעלבע ingredients וואס יעדער נוצט. דעמאלטס האסטו סך הכל execution risk. און execution, צו קענען execute ן א זאך, איז דא זייער א simple זאך, בוי נישט גארנישט קיין software, ביז ווילאנג דו האסט נישט קיין געלט פון קיין customers וואס זיי גייען עס נוצן. וויאזוי קענסטו האבן געלט פון א customer פאר דו האסט אפילו די technology? אויב קענסטו נישט האבן קיין געלט פון א customer פאר דו האסט די technology, דארף קיינער נישט דיין technology. קיינער דארף נישט דיין technology. יעדע technology וואס איז ארויסגעקומען האט געמוזט האבן early adopters. Okay. Early adopters איז דא איין סיבה וואס א מענטש איז גרייט צו נעמען און זיין א early adopter. ער האט מער pain פון ווען די technology איז נישט דא, ווי ווען ער האט ווען די technology און ס'ארבעט buggy, צובראכן, קוים קוים וואס ער קען זיך אבער דאס אן איז עצה איינמאל געבן מיט. ס'דא די software, דו זאגסט פאר מ'מאכט אפילו. איך רעד טאמער האסטו נישט identified פארן מאכן די software קיין הייסע חסידים, דיינע הייסע חסידים, האסטו אפשר אפילו נישט קיין פראדוקט וואס קיינער גייט דארפן. Interesting. So יעצט לאמיר אריינגיין וואס Cherry איז. Okay. ניין, האסט נישט געזאגט די דריטע זאך אבער. די דריטע איז execution risk. Execution. די ערשטע איז basic companies וואס זענען נישט קיין startups. נישט קיין חילוק וואס דו ווילסט, ס'איז נישט קיין נייע זאכן, ס'האט zero risk. ס'גייט אייביג זיין א ביזנעס. א גראסערי וואס גייט גיין שוואך גייט נאכאלץ זיין א גראסערי. ס'איז א שלעכטע געגנט, האסטו נישט געטשעקט דיין footprint, האסטו נישט געטשעקט דיין air traffic, ווי ביסטו געגאנגען wrong, האסט געגעבן wrong פרייזן, ס'איז נישט גוט אויסגעשטעלט דיין זאכן. א גראסערי איז א גראסערי. ס'גייט האבן מענטשן וואס גייען דארפן קויפן, חוץ טאמער די שטאט ווערט deserted, ס'איז א צווייטע מין זאך. Technology, איך רעד, און נאכדעם איז דא startups וואס גייען עפענען technology. So in order צו עפענען א technology מוזטו האבן early adopters, אז דו האסט נישט קיין early adopters, גייסטו נישט האבן קיין customer. און early adopters מיינט מענטשן וואס זענען גרייט צו נוצן דיין פראדאקט ווען ס'ארבעט נישט. ווען זיי זיי גייען דיר העלפן בויען דיין פראדאקט און זיי גייען דיר העלפן שטערקער מאכן דיין פראדאקט, which means אז דארפסט דיך שטעלן אויף די זייט אויף די דאך שרייען ווער זוכט אזא זאך און וויפיל מענטשן דאס, כ'על introduce ן א זאך וואס איך ס'דארף היינט גע launch ט ווערן, היינט אדער מארגן, WeShul. WeShul איז א פאר די נאמען איז WeShul dot org, ס'איז פאר א בית מדרש, א virtual בית מדרש ווי מענטשן קענען קומען online האבן חברותות. so די idea איז אזוי ווי Zoom, נאר Zoom מוז איך שיקן א link, די link expire ט און מ'דארף change ן link, איך דארף share ן מיין screen און יעדן טאג דארף איך האבן אנדערע ספרים, איך דארף עס ברענגען און מאכן און טון, ס'איז א website וואס מ'קען זייער גרינג אריינקומען און דו קענסט אריינברענגען, דו מיט דיין חברותא קומען אריין אויף די זעלבע שיעור, דו האסט א ווידיאו האלב פון די page, און די צורת הדף, די גמרא אויף די אנדערע האלב פון page, צו אנדערע ספרים, מ'האט דארטן אסאך ספרים, מ'האלט נאך אינמיטן אריינברענגען נאך ספרים, קומסט מארגן צוריק, די דף איז דא, די ווידיאו איז דא, ס'בלייבט ווי ס'איז, קענסט אייביג צוריקקומען, ס'איז זייער מסודר'דיג. אויב איך לערן פאר דף יומי איז דאס געמאכט פאר מיך? קען זיין, ס'קען זיין זייער גוט, יא ס'קען זיין, אבער ס'איז פאר קלענערע שיעורים, ס'נישט פאר ריזיג, ווען איך טו נישט, אונז try ען מיר נישט צו target ן רבי אלי סטעפאנסקי, מען try ט צו רעדן צו, ניין, איך פרעג די idea, די idea איז אז ער לערנט פאר אין בית מדרש, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס watch ן עס אויף YouTube אדער אנדערע streaming platforms. איך רעד נישט פון streaming, דאס איז נישט קיין streaming system. נאר? ס'איז א live system. אה, ס'איז live. ס'איז א קאנפרענץ, א ווידיאו קאנפרענץ. ס'איז א ווידיאו קאנפרענץ live. מ'האט נאכנישט גערעדט וועגן מארגן דיינע recordings וועסט עס לייגן ערגעץ אנדערש, די זאכן האט מען נאכנישט אויסגעארבעט, but ס'איז א live system וואס האט א האלבע האט עס די page פון דיין ספר, אונז האמיר דארטן אפאר websites פון ספרים, ספריה מיט נאך אפאר ספרים וואס אונז האמיר דארטן, און מ'האלט אינמיטן באקומען permissions פון נאך, און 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 די מעלה דערפון איז, ווען איינער רוקט זיין page, רוקט זיך ביים צווייטן אויך די page, און ס'איז נישט גע share ט די screen. סאו האבן מיר גענוצט אלע מיני methods, אזוי ווי א קליינע חברותא, ס'איז אנגעפאנגען האט זיך עס ווייל איך האב געלערנט מיט א גרופע פון חברים, און דער עולם איז זיך צומופט אין אנדערע געגנטער. און היינט ווערט עס מער און מער common, אונז האבן א שיעור, so, מ'האט אנגעפאנגען צוריק מאכן די שיעור, אונז האבן אנגעפאנגען מאכן צוריק די שיעור אויף Zoom, און מ'גייט עס טאקע, און מ'האט יעצט אנגעפאנגען עס צוריק מאכן אויף אונזער, אויף אונזער website, און סאו מיט דאס גייט מען היינט launch ן. סאו congratulations. Thank you. Wow. WeShul dot WeShul com? Dot org. Dot org. אה, so קאסט נישט קיין געלט. נישט וועגן נישט וועגן דעם קאסט נישט קיין געלט. מ'איז געגאנגען צו dot org by the way וועגן dot com איז געווען עפעס האט געהאט עפעס גע lock ט ביי זייער אסאך systems וועגן phishing. I guess איינער האט עס גענוצט פארדעם פאר עפעס א זאך וואס איז נישט ריכטיג. So WeShul איז א א Zoom meeting ס'איז א idea מיט די צורת הדף אויף דעם? יא, מיט נישט נאר צורת, אלעס מיט אסאך ספרים מיט צורת הדף מיט די גאנצע. און וויפיל מענטשן קענסטו האבן אויף אמאל? יעדער דארף האבן א אייגענע user? יעדער דארף האבן א אייגענע user, מען דארף האבן א אייגענע user, מען דארף, ס'איז נאך דא אסאך זאכן וואס, so כ'וויל כ'וויל צוריק קומען צו מיין זאך פארוואס איך רעד פון דעם. Okay. פארוואס spend סטו סתם אזוי געלט אויף credit cards ווען דו קענסט נוצן CardRight? אויב האסטו credit cards האסטו אויך benefits, especially cards וואס דו צאלסט א yearly fee, ווייל יעדע קארד קומט מיט אנדערע benefits. איינס געט דיך בעסערע cashback אויף געז, איינס געט דיך בעסערע cashback אויף גראסערי, איינער געט דיך car rental insurance און א צווייטער געט דיך free airport lounges און א פיפטער געט דיך אן קיין foreign fees אינדרויסן פון אמעריקע. און אזוי איז יעדע credit card אנדערש איינע פון די אנדערע. און אויב דו ווילסט maximize ן דיין benefits און באמת קענען אנהייבן נוצן דיין credit cards פאר גוטע זאכן, download די CardRight app. CardRight, די מערסטע advanced spreadsheet צו האלטן track אויף דיין credit card's benefits, וואס איז שיין designed אין א app, און האלט track אויף אלעס automatically מיט א simple dashboard און פנים, available אויף Android און Apple, אויף cardright dot com forward slash LT. נעם צוריק. So, די idea וואס כ'האב געהאט, וואס כ'האב געהאט די, so לאמיר אנפאנגען אזוי, די idea איז אריינגעקומען אויף א אינטערעסאנטע וועג וויאזוי ס'איז אריינגעקומען די idea, און ווען מ'האט זיך, כ'האב עס announced צווישן חברים און גערעדט דערפון, די second כ'האב עס announced איז געווען מענטשן וואס זענען צוגעקומען זאגן ווי קען איך מיך אויפ sign ען פאר עס, די מענטשן זענען גראד געקומען gravitate ן פאר עס, מ'האט געלייגט א website, אונז האמיר. כמעט טויזענט sign-ups וואס ווילן עס נוצן און זענען גרייט עס צו נוצן פאר beta, און פון. איך וואלט עס גענוצט יעצט אין די זומער, מענטשן זענען אין די country, מען פארט אוועק, מען גייט אין זייער אסאך פלעצער ארום די וועלט, מען איז נישט צוזאמען, און די שיעור דארף ווייטער אנגיין. אין order אז דו זאלסט קענען launch ן א זאך, דארפסטו וויסן אז טאמער האסטו נישט קיין early adopters גייט גייסטו נישט האבן קיין late adopters אויך נישט. מענטשן change ן נישט צו קיין נייע software, פארוואס נישט? נו לאמיך try ען. מען change ט נאר ווייל ס'איז דא מענטשן וואס ממש זיי טאנצן פאר עס און זיי גייען פאר עס און זיי push ן פאר עס. דאס מאכט אז ס'זאל זיך רוקן און ס'זאל אנקומען ווייטער און גיין ווייטער און ווערן גרעסער און גרעסער. און נאר די וועג ארבעט עס. טאמער miss ט מען די step קומט מען נישט אן, און sadly. Most פון די softwares זענען געווען וואס מענטשן האבן invested און באקומען געלט, היות מ'האט באקומען געלט פון מענטשן וואס זענען נישט קיין investors אין די industries און זיי ווייסן נישט וויאזוי זאכן ארבעטן, און איז געווען, זיי האבן באקומען געלט פון א cousin, פון א פעטער, פון א זיידע, פון א באבע, און ער איז דאך אזא קלוגע אינגערמאן, אזא טויגליכע אינגערמאן, אזא געלונגענע אינגערמאן, און זענען טאקע. נאר sadly האבן זיי נישט קיין experience אין די area, נישט די investors און נישט די מענטשן וואס בויען, און זיי האבן נישט, זענען נישט דורך די pain point פון זיך אויסלערנען אז מען דארף פארן טון anything האבן customers. און איין זאך לאמיר דיר זאגן, א אינגערמאן וואס האט א idea, און ער האט זעקס מענטשן וואס האבן גרייט געווען צו געבן א deposit ער זאל בויען די software פאר עס, גייט אייביג טרעפן געלט צו בויען די product. ווייל ער האט customers. But וואס טאמער איינער האט טאקע א solution but ער פונקט נישט געווען אין די גוטע circle פון מענטשן? דעמאלטס גייט ער דאך ווייטער נישט זיין אין די גוטע circle און ער גייט בויען די product גייט ער דאך עס אויך נישט האבן. איך וויל זאגן מיין יסוד איז avoid shortcuts. Avoid shortcuts? Avoid shortcuts, ווייל דו גייסט באקומען געלט פון א investor סך הכל נעמען א shortcut נישט צו דארפן יעצט מאכן נישט צו דארפן יעצט רעדן צו customers. מענטשן פרעגן מיך זאל איך נעמען א marketing company א branding company א market research company אויב גייסטו נישט אליין זיצן ביי דיינע customers און הערן וואס זיי דארפן און וויאזוי זיי דארפן גייט דיין product נישט ארבעטן גוט. ס'קען נישט, it's impossible ס'זאל קענען ארבעטן. דו דארפסט קענען זיצן דארטן, און דאס איז די part פון execution, דו בויסט א זאך, דיין customer זאגט ניין דאס ארבעט נישט גוט, דאס האב איך געמיינט, איך האב געמיינט נישט דאס, איך האב געמיינט יענץ, און דארפסט קענען fix ן שנעל, און דארפסט קענען אנקומען שנעל, און דארפסט קענען גיין ווייטער שנעל. דאס איז די point וואס מ'דארף האלטן אין איין בויען, צולייגן, מאכן נאך זאכן, נאר אויף די וועג, launch as easy און cheap וואס דו קענסט אין order אנצוקומען. So לאמיר אריינגיין אין Cherry. So נאכדעם וואס איך האב פארקויפט מיין פריערדיגע קאמפאני, זאל איך יא עפענען נאך א ביזנעס, זאל איך נישט עפענען נאך א ביזנעס, זאל איך קויפן real estate, זאל איך invest ן, זאל עס, ס'איז אפילו געווען פון משפחה וואס האט געזאגט אפשר זעץ איך מיך צוריק לערנען. ווי ביסטו געווען אין life? וואס איז געווען די. כ'האב פארקויפט מיין ביזנעס, איך האב געמאכט אפאר דאלער, מאנגא האטעל, איך האב געמאכט אפאר דאלער, און וואס טוט מען ווייטער, וויאזוי גייט מען ווייטער? אפאר פון מיינע חברים זענען געקומען, ובתוכם רבי סומא גינזבערג. יא, shout out צו רבי סומא גינזבערג, ער האט actually געברענגט די געסט פאר די show, ער האט מיך recommended זאלסט ארויפקומען. ער איז א נאנטע חבר מיט מיר שוין מסתמא פאר. מער ווי, wow, מסתמא איבער 25 יאר. ווי קענסטו אים פון? כ'געדענק אפילו נישט וואס ער האט געטון, אבער אונז האמיר געהאלטן, אונז האמיר זיך געהאלטן אין touch זייט דעמאלטס, אונז זעמיר זייער נאנטע חברים זייט דעמאלטס. ער העלפט מיר אסאך, איך העלף אים אסאך, אונז האמיר. ער איז שוין דא געווען צוויי מאל אויפן פאדקעסט. אה, דאס האב איך נישט געוואוסט. Interesting האט מיר עס נישט געזאגט. ס'איז זייער אלטע episodes, מ'דארף אפשר נאכאמאל ארויפברענגען. But anyway, so זאגסטו ער איז געווען איינער פון די מענטשן. So ער מיט נאך אפאר חברים זענען געקומען, זיי לייגן אריין די ערשטע געלט, עפן נאך א קאמפאני. וועלכע area ווילסטו pursue ען צו עפענען נאך א קאמפאני? כ'האב געוויסט א געוויסע area ווי איך וויל אנהייבן, און איך האב געוואלט, איך זעה א געוויסע פראבלעם אין די וועלט וואס די פראבלעם איז exist נאך אלץ און איך try עס נאך אלץ צו solve ן, ס'איז נאכנישט גע solved, אז די ultimate פראבלעם איז ווען איין ביזנעס קויפט עפעס פון א צווייטע ביזנעס, B to B. B to B, האבן זיי א communication, יעדע transaction איז א single communication. די פראבלעם איז אז די communication הייבט זיך אן אויף אימעיל, ס'קען גיין אויף WhatsApp, ס'גייט נאכדעם צוריק צו א ERP, וואס מיינט? א צו דיין accounting application, צו דיין POS סיסטעם, צו דיין CMS סיסטעם, ס'פארט פון איין סיסטעם, CRM. פון דארטן גייט עס נאך צו די CRM אויכעט, און דאס איז אויף איין זייט, און די זעלבע איז אויף די צווייטע זייט. So basically איז דא איין conversation וואס איך רעד מיט דיר, לאמיר זאגן פאר א משך פון זעקס חדשים, און ס'ווערט צוטיילט אויף הונדערטער פלעצער, און any discrepancy וואס ס'מאכט זיך, איז א זאך וואס איז זייער שווער צו גראד אויסגראדן, צו reconcile ן און עס מסדר זיין. יא, sync ן up די systems. ווען essentially אלע systems זענען digital, אמאל איז אלעס געווען paper, פארשטיי איך האט מען געדארפט paper צו שיקן עפעס, אלעס איז digital, אלעס איז געווען digital און אלעס בלייבט digital, פארוואס קען עס נישט זיין digital? כ'קוק עס אן ווי פארוואס קען מען נישט נוצן די IP פראטאקאל די זעלבע ווי מען נוצט פאר voice צו שיקן packets אויף א phone call און די גאנצע זאך, פארוואס קען מען עס נישט נוצן אויף די זעלבע idea? ס'האט פון דארט נישט געבליצט די געדאנק. די זעלבע idea פון וואס? פון voice over IP ווי איך האב אנגעפאנגען טעקנאלעדזשי. יא יא, צו נוצן פאר וואס? נוצן פאר וואס? פאר א single communication. איך וויל יעצט קויפן הונדרעט קעסטלעך מילך פון א מילך קאמפאני. איך דארף עס באשטעלן, איך דארף רעדן צו די salesman, די salesman דארף רעדן צו די production, די production דארף רעדן צו די, ס'איז א process וויאזוי ס'גייט פון איין step צום צווייטן, אבער פארוואס איז די process segmented אויף הונדערטער systems און נישט דא, און ס'איז נישט דא איין סיסטעם וואס איז aware פון די אלע systems? די אינטערנעט האט אויך געהאט די, די וועלט האט געהאט די פראבלעם. יעדער האט א אנדערע קאמפיוטער, יעדער רעדט אנדערש, יעדער רעדט אנדערע וועג, יעדער רעדט א אנדערע שפראך. אלע business communications ווערט גענוצט אויף די זעלבע מהלך און די זעלבע קאנצעפט. ס'האט זיך אנגעפאנגען אויף paper, ווייל יארן צוריק האט מען געמוזט שרייבן א purchase order אדער א sales order מיט א פען און א paper וואס מ'האט געשיקט דורך די mail, און ס'איז אנגעקומען און ס'איז אריינגעגאנגען אין די ledger, און מ'האט עס אוועקגעלייגט אין די ledger, און פון דארטן האט זיך עס converted צו די delivery slip, און פון דארטן האט מען עס געשיקט צו די shop, און אלעס איז געגאנגען אויף paper. ווען אונז זעמיר געווארן digital האט מען די ערשטע זאך digitized די paper, און מ'איז געבליבן מיט די digital paper וואס הייסט א PDF, און מ'כאפט נאך אלעס אן די וועג, און אלעס פארט נאך אלץ די וועג. But יעצט imagine אז דו זאלסט ווען, אז אין order דו זאלסט קענען רעדן צו איינעם אין אינדיע, אויף דיין טעלעפאן, מוזטו רעדן צו איינעם אין לאנדאן, און דער מענטש אין לאנדאן גייט שטיין פון איין טעלעפאן אין צווייטן און איבערזאגן יעדע ווארט. און דו ביסט מיר מסביר, וואס הייסט איך קען דאך נישט עפעס אנדערש, איז דאך למעשה האב איך איין סיסטעם וואס לויפט פון ניו יארק קיין לאנדאן, און נאכדעם דא א צווייטע סיסטעם וואס לויפט פון לאנדאן קיין אינדיע, און וויאזוי ווילסטו עס צוזאמשטעלן, זיי רעדן א אנדערע שפראך, זיי נוצט אנדערע wires, און ס'נוצט, יענץ נוצט AC און דאס נוצט DC, איך מיין דאס איז, וויאזוי ווילסטו עס מאכן? איך פארשטיי דו ביסט מיר מסביר געווען די פראבלעם גרעסער, איך זאג פארוואס איז נישט דא די וועג, א connector וואס connect עס יא, און דאס איז די זאך פארוואס וואס ס'ליגט מיר אין קאפ, און דאס איז די גרעסטע פראבלעם וואס מען האט, אין order צו solve ן די פראבלעם קען מען נישט, דאס איז א chicken און א אייער פראבלעם, דא קומט אריין די network פראבלעם, איך וויל בויען א זאך פאר דעם און פאר יענעם. ס'דא אפאר וועגן וויאזוי מ'קען בויען א network פראבלעם. און by the way, די weekend האב איך געמאכט נאך research איבער די network פראבלעם און כ'האב געפאוסט אפאר posts אויף LinkedIn. וועלכע אינדוסטרי וואלט געווען אינטערסאנט דאס און וועלכע, כ'האב אנגעהויבן פרעגן קשיות אין order צו טרעפן ווייטער shortcuts, אבער נישט shortcuts וואס מאכט מיך ארבעטן, נישט shortcuts וואס מאכט מיך avoid ן pain. טרעפן וויאזוי קען איך יא אנקומען צו א געוויסע spark פון צוויי מענטשן וואס זאלן גרייט זיין צו זיין early adopters, דאס איז די זאך וואס מען דארף, וואס כ'האב געוואלט אנקומען, so האב איך געוואלט, וויל איך solve, איך וויל נאך היינט solve ן די פראבלעם, ultimately דאס איז א פראבלעם וואס איך וויל solve ן, איך האלט מען קען עס solve ן, ס'נאר ס'גייט נאר פארלאנגען זייער אסאך, so יעדע זאך וואס האט א network פראבלעם, דאס מיינט אז ס'איז דא א, איך דארף האבן, אין order ס'זאל ארבעטן מוז איך האבן ביידע זייטן, דא איז א זאך וואס הייסט fake fake די supply. So לאמיר דיר מסביר זיין, למשל Uber האט זיך געעפנט, יא, זיי האבן drivers, און זיי האבן, זיי האבן drivers און זיי האבן מענטשן וואס ווילן פארן. וועם מוזן זיי האבן די ערשטע אין order זיי זאלן קענען זיין א ביזנעס? מענטשן וואס ווילן פארן. So וואס די בעל הבית פון Uber האט געטון, די ערשטע זאך, ער האט אליין געקויפט שיינע שווארצע cars צו געדינגען, און געדינגען drivers, און געבויט א app ווי מענטשן זאלן קענען זעהן באשטעלן cars, ער האט נאך אפילו נישט געהאט קיין drivers, אין די cars האט ער אריינגעבויט א ריזיגע GPS repeater וואס זאל רעדן צו זיין app אז מען זאל וויסן ווי די קאר איז, און אזוי האט זיך געבויט Uber. די ערשטע זאך איז ער געזוכט customers צו זעהן צו די קאנצעפט ארבעט. So וואס האט ער געטון מיט די supply? וואס הייסט מיט די supply? ער האט געדארפט האבן drivers. האט ער גע fake ט די supply הייסט עס. יא, ס'איז A/B testing. ס'איז נישט A/B testing, ס'איז fake ן supply. ווען מען בויט א network דארף מען So דארף איך מען האב עס fake ן. געטון אסאך אין marketing, מען האט ארויסגעלייגט advertisements פאר certain product פאר מען האט עס געמאכט, און מען האט געזען לויט די demand, און מען האט produced די product. די זעלבע זאך דארף מען טון מיט technology, but ווען ס'קומט צו א network, די ערשטע זאך, ס'דא איין זייט וואס דו קענסט fake ן און איין זייט וואס דו מוזט עכט האבן. למשל ווען דו האסט ווילסט בויען אזא זאך ווי Shopify. וואס דו דארפסט האבן איז ערשט customers. Shopify האט זיך געבויט אנדערש but די געדאנק פון דעם. So איך דערזעה מיך דא איך וויל בויען א network און איך קען נישט, so איך מוז קענען בויען איין זאך וואס זאל זיין גענוג פאר איין זייט פון די equation. מיר גייען זוכן די זייט אדער די זייט accounts payable אדער accounts receivable. כדי געוואויר צו ווערן אין וועלכע area צו ארבעטן האב איך actually געעפנט א WhatsApp group פון bookkeepers. און פון די WhatsApp group פון bookkeepers איז געווארן היינט צוטאגס א. יעדע יאר איז דא א event פון bookkeepers ווי אה bookkeepers. דאס האט מיט דיך? איך האב געעפנט די WhatsApp group ווי דאס האט עס געמאכט צו אה יענץ. okay, איך קען איינע פון די חברה וואס זענען דארט, okay. so יא, דאס איז איינע פון די זאכן, מען העלפט זיך אסאך אויף דעם, אויף questions אין bookkeeping און אין softwares און אין די זאכן. אה, כ'האב נישט געוואוסט ס'האט מיט דיך, okay. by the way, איינע פון די זאכן וואס איך האב גע, האסט געפרעגט וועגן עסקנות, איינע פון די זאכן וואס איך האב געטון איז, יארן צוריק האב איך געמאכט א זאך וואס הייסט יידלאק. אמאל איז געווען א idea פון Linux users groups. Linux איז די idea פון open source softwares, היינט איז שוין די זאכן מער stabilized, but אמאל איז נאך געווען. פאר צו מענטשן צו פארשטיין, ס'איז דא Windows, ס'איז דא Mac, און נאכדעם איז דא Linux. Linux איז פאר developers, coders, מיט די מינע זאכן וואס ווילן run ען אייגענע systems אויף קאמפיוטערס, און זיי נוצן דאס, ס'איז נישט קיין שיינע designed קאמפיוטער, but ס'איז מער פאר function, right? דאס איז איין וועג וויאזוי מ'קען עס זאגן, but Linux האט נאך א זאך ס'איז open source. open source מיינט אז די code איז אפן, און יעדער קען זיך אליין בויען זאכן אויף עס. יעדער קען זיך connect ן צו יענעמ'ס ארבעט basically. יענעמ'ס ארבעט טאמער share ט ער עס. but צוריק צו די point, דעמאלטס איז געווען א קאנסעפט פון Linux users groups, מענטשן וואס קענען Linux האבן זיך צוזאמגעקומען און גערעדט, so איך האב געעפנט א אידישע פון דעם, וואס שפעטער האט זיך געעפנט א derivative פון דעם האט די OU געמאכט א programmers group וואס קומט זיך צוזאם יעדע שטיק צייט. so איך האב געעפנט אסאך, כ'האב אסאך געבן א דריי און מאכן, נעמט צוזאם מענטשן, מען געבט א. וואס א נייעס. דאס איז איינע פון די. איינע פון די עסקנות. איינע פון די זאכן וואס איך קען טון, ביי מיר איז עס play און ביי אנדערע איז עס ארבעט, צוריק צו די point. so דעמאלטס האב איך און איך האב געעפנט דעמאלטס זאכן, אלעס כדי צו קענען רעדן צו א bunch bookkeepers אויפאמאל. okay, און וואס וואס איז געווען דיין וואס איז געווען דיין goal? צו וויסן ווער דיין customer איז? וועלכע product קען איך בויען און ס'וועט זיין מענטשן וואס זאלן עס וועלן צאלן געלט דערפאר. but but וואס האט דאס מיט מיט דיין אריבערשיקן signals צו צו בויען א סיסטעם וואס ארבעט פאר אלע industries? איך וויל בויען א סיסטעם, איך וויל נאך היינט דאס בויען, איך האב נאכנישט איך בין נאכנישט אנגעקומען דערצו, but כדי צו, איך וויל בויען א סיסטעם וואס רעדט יעדער איינער צו יעדן, א ריזיגע network, דא איז דא א מענטש, דא איז דא א מענטש, דא איז דא א מענטש, און דא איז דא א מענטש, די אלע קענען רעדן צו איינעם, ס'איז connected, אבער כדי איך זאל קענען האבן די דאס דארף איך קענען האבן איין section וואס איך קען צושטעלן א benefit אן דעם וואס איך האב any פון די אנדערע דריי. so איך מוז טרעפן א benefit אין איין corner פון די industry in order צו קענען ברענגען נאך benefits אין אנדערע corners פון די industry. got it, okay. און איך האב גערעדט צו 180 bookkeepers, נישט קיין אידישע, נישט נאר אידישע, איך האב גערעדט צו ווייניג אידישע, איך האב גערעדט צו נישט אידישע, גע call ט, גענומען meetings, פארשטיין, פון קלענערע companies, פון גרעסערע companies, פון געוועזענע customers, פון ווי מען האט געקענט רעדן צו א bookkeeper האב איך געוואלט האבן א meeting מיט אים, איך וויל פארשטיין וואס זיין pain point איז, וואס זיין זאך איז, די department, יענע department. איך בין שוין געקומען צו א פלאץ איך האב געהאלטן ביים אויפגעבן. איך האב געהאט מענטשנ'ס געלט און איך האב שוין געוואלט דאס, איך בין שוין געווען, מ'גייט אויפהערן, ס'איז נישטא, קיינער דארף נישט דאס, קיינער ברויך עס נישט האבן. רוב פון מיינע interviews איז געווען אויף Zoom. so, און דעמאלטס האט מען נאך געקענט record ן Zoom אן צו געדארפט זאגן you're not being recorded. אה, היינט זאגט עס? היינט זאגט עס, יא. okay. כ'האב שוין נישט גענוצט Zoom זייט COVID. כ'נוץ Google Meet, אסאך גרינגער. so, כ'האב מיך אראפגעזעצט פאר צוויי וואכן איבערקוקן כמעט אלע ווידיאוס וואס איך קען, איך האב אנגעפאנגען טרעפן certain patterns, certain אנדערע זאכן, וואסערע קשיות האט מען נישט געפרעגט, פון וואסערע זאכן רעדט מען נישט, איך קוק אן, איך בין דאך, איך קום דאך פון ביזנעס, איך האב געזען וואס bookkeepers טוען, וועלכע זאך אין bookkeeping האט מען נישט גע touch ט, און בכלל נישט גערעדט. so איך האב גערעדט צו נאך מענטשן און נאך מענטשן און נאך מענטשן, איך בין אנגעקומען צו איבער 400 interviews. א bunch, זייער א bunch. אבער איך גיי נישט שרייבן קיין איין line of code, ווילאנג ס'איז נישט דא א זאך וואס customers גייען דארפן. ס'איז א שאד משוגע צו ווערן. כ'האב געהאט נאך זאכן וואס כ'האב גע try ט, כ'האב גערעדט צו די banking industry, איך בין געזיצן מיט בענק, כ'האב גע try ט, כ'האב אפילו גערעדט מיט Zelle, איך בין געווען אין אריזאנע ביי זיי ביי early warning, כ'האב גערעדט מיט מענטשן פון די clearing house, איך בין געזיצן, איך בין א member אין NACHA געווארן כדי צו קענען. א member אין וואס? NACHA. וואס איז יענץ? NACHA איז א organization פון banks און financial technology companies. אזוי ווי Zelle, just. בקיצור Zelle איז אויך א קאמפאני פאר זיך. בקיצור, און געזיצן מיט די אלע מענטשן, און געזיצן ביי זיי ביים meeting. די מינע technologies. און געזיצן מיט די companies ביים meeting און גערעדט מיט זיי און גע try ט אויסצו figure ן צו זיי האבן pain points און צו נישט. פארוואס? וואס האט דיך געמאכט זיצן זיבן חדשים interview ען מענטשן? ווייל די זאך איז האט פיר זאכן, א buyer, א seller, א בענק, און א institution וואס support banks. קען זיין פאר דיך איז basic און פאר דיך איז self understood און you know דאס איז די וועג וויאזוי דיין מח operate but פאר א צווייטע מענטש אריינצוקומען אין די ביזנעס ער האט נישט די basic information אויך נישט ער ער דארף אנהייבן פון ground up right? איך דארף אויך אנהייבן פון ground up. ווען איך וויל עפעס קויפן פון דיר ווער איז אלס דא involved? איך, דו, איך שיק דיר געלט, so מיין באנק און דיין באנק, וויאזוי שיקט מיין באנק געלט צו דיין באנק? דורך א institution. ס'איז פון א רויע פלאץ, איך לייג עס יעצט אראפ זייער simple, און ס'איז מיר מסתמא אויך נישט געקומען אין איין סעקונד, ס'האט מיר גענומען מסתמא וואכן און חדשים דאס אויסצופיגערן. so זאגסט ס'האט דיך יא גענומען צייט ביז דו האסט געכאפט. טראכטן, איך שרייב אסאך, איך רעד אסאך, איך type אסאך פאר מיר, איך try מיך אויסצוקלארן זייער אסאך אין די זאכן, צו קענען פארשטיין וויאזוי די זאכן ווערן טאקע צוטיילט צו קענען אנקומען. ווען, זאג מיר א זאך וואס מ'דארף, אזוי, מ'דארף בויען עפעס, so וואס זענען די components וואס ליגן אין דעם? וואס זענען די זאכן וואס מאכט עס? יא, דאס אויסצופיגערן נעמט אויך צייט. אסאך מאל נעמט עס צייט, איך האב אבער אביסל א נאטירליכע זאך צו טרייען דאס צו פיגערן אליין, איך בין אזא. דאס איך זאג, פאר דיך איז עס איז מער simple ווי א צווייטן. so דאס איז, פאר דעם מאכט עס, דאס בין איך, פאר דעם בין איך גוט אין research און development, איך בין גוט אין נייע projects. no doubt, דאס איז מיין strength איז נייע projects, וואס איך האב נישט קיין מורא צו קוקן אויף נייע projects זייער שטארק, איך מיין פארקערט, נייע projects okay, it gives me the opportunity to see what others have missed. so זיבן חדשים שפעטער? זיבן חדשים שפעטער האב איך געהאלטן ביי איבער 400 companies. by the way נאך א interesting זאך וואס איז כדאי צו שערן מיט די public, איך בין געזיצן מיט א lawyer פון Chase. איך בין געזיצן מיט Chase, איך בין געזיצן actually מיט צוויי פון די board members פון Chase, מיט די executives, ס'האט גענומען, ס'איז געווען אסאך ארבעט, ס'איז געווען עכט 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 ארבעט, ס'איז געווען א possibility אז איך זאל קענען האבן APIs צו Zelle, צו קענען, קיצור, ס'איז אסאך ארבעט געווען, די, so, איינע פון די זאכן וואס איך האב געוואלט טון איז צולייגן צוויי lines of code אין Chase'ן סיסטעם, און ס'גייט געבן פאר זיי מורא'דיג אסאך benefit און פאר מיר מורא'דיג אסאך benefit. און ס'קאסט גארנישט פאר קיינעם און יעדער האט benefit. און פאר וועלכע סיבה זאלן זיי עס נישט וועלן? און ביז ס'איז געווען דארט, און זיי האבן זיך אפילו נישט וויסנדיג געמאכט, ביז ס'איז געווען עפעס איין lawyer וואס איך האב געטראפן חן אין זיינע אויגן ווי מ'רופט עס, דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן אז איך בין נאך היינט אביסל, האב איך נאך, קען איך נאך רעדן צו אים איבער געוויסע זאכן אין די נושא, זאגט ער מיר, פאר Chase אריינצולייגן איין line code אין זייער סיסטעם גייט זיי קאסטן איבער א מיליאן דאלער, security, compliance, audits, lawyers, legal team, contracts, ס'גייט קאסטן א מיליאן דאלער. okay. דו קומסט מיר זאגן אז ס'לוינט זיך מיר און ביסט מיר מסביר וויאזוי זאכן ארבעטן, טשארדזש מיר 4 מיליאן דאלער, לייג אריין די איין line, ס'גייט מיר קאסטן א מיליאן, so איך גיי רעכענען אז איך invest 6 מיליאן דאלער אין דעם. ווייז מיר אז ס'גייט מיר צוריקברענגען 18 מיליאן דאלער. אז נישט, האב איך נישט וואס צו רעדן צו דיר. Wow. דו זאגסט אז דו ביסט געקומען פון א גאנצע אנדערע פערספעקטיוו. די זאך וואס איך try צו מסביר זיין, אונזער, פון ווי אונז קומער, כאפט מיר אונז נישט. אונז זאגן מיר, ס'איז א win win, איר ווייסט ווי מ'זאגט, פארוואס זאל נישט? ביסט גערעכט, אבער קען עס פון א יסודות'דיגע פלאץ האלטן דאס? Wow, so דו זאגסט דארפסט דארפסט rewind די זאך. די גאנצע וועג וויאזוי דו קוקסט אויף זאכן. rewire ן און צו פארשטיין די מהלך וויאזוי יענע operate און אזוי זען וויאזוי עס קען ארבעטן מיט יענעם אז זאל מאכן sense פאר זיינע moves דאס צו טון. בערך. Wow, זייער interesting by the way, because אסאך מאל you know א מענטש ארבעט אין ביזנעס פארוואס וויל ער נישט טון די deal, פארוואס, ס'קען דאך ארבעטן פאר אונז ביידע, ווייסט מיין פארוואס פארוואס איגנארט ער מיינע phone calls, פארוואס ענטפערט ער מיך נישט, פארוואס טוט ער נישט דאס, פארוואס טוט ער נישט יענץ, און ווען מען כאפט נאכדעם פארוואס יענער געמאכט אזא decision, הייבסטו אן rewire ן דיין brain, ביסט like אה okay, יא ס'מאכט sense, יא, פארשטייסט? מען קוקט נאר פון די אייגענע זייט, מען קוקט נישט פון יענעמ'ס זייט. וואס יענער וויל און ווי אזוי יענער operate. so, דאס איז א זייער וויכטיגע ביזנעס פוינט. אינטערעסאנטע point, יא. so דאס געמיינט דו גייסט פארמאכן די research און development department. כ'האב געהאלטן דארטן שוין, כ'האב געהאלטן, כ'האב אסאך debated ווי איך זאל גיין און וויאזוי איך זאל גיין. so, דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, כ'האב גערעדט צו איינעם, און ער מיר מסביר עפעס, און אינמיטן רעדן פרעג איך אים, ווען איך מאך דיר ווען דאס און דאס און דאס, וויאזוי וואלסטו, וואלסטו ווען, how would you do it? דו קענסט מיר עס מאכן? איך גלייב אז יא, לאמיר מאכן research, וועל דיך לאזן וויסן. so איך האב אים אנגעפאנגען פרעגן פארוואס האסטו די פראבלעם, פארוואס האלטסטו דו האסט די פראבלעם, אריינגיין מורא'דיג אין details וויאזוי די פראבלעם. צו די science. צו פארשטיין פארוואס ס' cause ט אים די פראבלעם פון ווי ער קומט, so נאכדעם האב איך אנגעפאנגען זוכן נאר companies וואס האבן potentially די פראבלעם. איך האב געהאט זעקס companies וואס זענען גרייט געווען צו צאלן געלט, און זיי האבן נישט געהאט קיין פראדוקט, און זענען גרייט געווען צו עסן חרוסת אפילו ווען די פראדוקט ארבעט שוואך. און אזוי האט מען גע launch ט די פראדוקט. דאס איז געווען Cherry? און דארט האט זיך אנגעפאנגען שטר. אה, שטר. עס האט געהייסן שטר אנפאנג. okay, so יעצט דארפסטו מסביר זיין וואס די פראבלעם איז געווען. די פראבלעם איז געווען companies וואס מאכן אסאך payments פון אסאך bank accounts דארפן deal ן מיט process ן payments אינדרויסן פון זייער accounting application זייער אסאך. און ווען א ביזנעס באקומט א invoice, ער באצאלט די invoice, ער וויל באצאלן די invoice, לייגט ער אריין אין זיין QuickBooks, NetSuite, Acumatica, Sage Intacct, whatever ער האט. לאמיר זאגן QuickBooks. Any accounting application. איך רעד hypothetical. Hypothetical, ער גייט אריין אין QuickBooks און ער לייגט אריין א אין QuickBooks אז ער וויל מאכן א payment. וואס געשענט נאכדעם? דארף ער גיין יעצט אדער שרייבן א טשעק און עס mail ן, אדער print ן א טשעק פון QuickBooks און עס mail ן, אדער גיין אין זיין באנק מאכן ACH, אדער גיין אין זיין באנק מאכן א Zelle. היינט קען מען באצאלן אין QuickBooks אליינס. אדער געבן א credit card. יא? Okay. דו קענסט באצאלן, דו קענסט באקומען באצאלט, אבער דו קענסט, ווען דו ווילסט מאכן א payment פאר א צווייטן דארפסטו גיין צו יענעם מאכן א payment. Right. So דאס איך רעד יעצט פון מאכן payments, כ'האב נישט גערעדט פון באקומען. פון דער וואס באצאלט די דער וואס payment. באצאלט, די accounts payable department. So. So יענער instead, so היינט פילט דיך אויס Google דיין credit card און לייגסט אריין. דאס איז ווייטער, ס'איז אבער, ס'איז account, ס'איז, אלעס איז זייער פיין און וואויל, פאר א מענטש וואס מאכט 10 payments ביסטו גערעכט. Right. So איך האב אנגעפאנגען זעהן companies וואס manage ן מער ווי איין, מער ווי צוויי, פון צוויי ביז פיר ביזנעסער און מער, האבן די פראבלעם, און נישט די וואס האבן bookkeeping companies מיט מיידלעך, א מענטש וואס האט זיין אייגענע ביזנעס יא, איז אבער האט אויסגעשטעלט. אסאך items. Items איז נישט אויך נישט דווקא די זאך. נאר. נישט items. א management company, so איך בין אנגעקומען צו entertainment related companies, למשל ס'דא א קאמפאני וואס מאכט events, זיי מאכן יעדע וואך זעקס זיבן events, יעדע event איז א אנדערע legal entity און ס'איז אין א אנדערע state און ס'איז אנדערע מענטשן. אנדערע location, אנדערע און זיי דארפן vendors, אנדערע. באצאלן פאר security, פאר EMS און פאר stage און פאר lights און פאר music און פאר סאונד, פאר די אלע זאכן. Subcontractors. ס'איז אבער די איין entity נוצט ניין QuickBooks files. מענטשן וואס מאכן advertisement videos, זיי האבן גאנצעטע crews מיט גאנצעטע actors מיט גאנצעטע projects, יעדע פראדזשעקט איז א אנדערע זאך, עס איז א גאנצע, so ס'איז געווען די זאך. דער אייבערשטער האט געהאלפן, און so מ'האט אנגעפאנגען, מ'האט אנגעפאנגען פארקויפן, מ'האט אנגעפאנגען רוקן, דער אייבערשטער האט געהאלפן, קאוויד איז געקומען, פיר פון אונזערע customers זענען געגאנגען ארויס פון ביזנעס. Ouch. Okay. דאס איז שוין נאך מ'האט גע code ט די idea? ס'האט שוין געארבעט, מ'האט שוין גע process ט געלט, מ'איז שוין געווארן qualified צו שיקן געלט, ס'איז א גאנץ, שיקן געלט, ווערן א ACH processor איז א גאנצע זאך, און basically אונזער קאמפאני operate געהעריג ווי א באנק, אונז האמיר אלע banking security, banking protocols. לאמיר אריינגיין אין די קאנצעפט אין א מינוט, but קודם גיי ווייטער. So נאכדעם איז געקומען קאוויד, so עס almost געדארפט פארמאכן, געהאט נאר אפאר אידישע customers האבן זיך געקענט דא דארטן, דאס יענץ, זאכן זענען געגאנגען זייער שווער. איינער מיט וועם כ'האב געארבעט, זיין שווער איז א CFO אין א קאמפאני, ער האט דערציילט פאר זיין שווער וואס איך טו, זיין שווער זאגט אים וואס הייסט, די nursing home industry גייט פייגערן פאר אזא פראדאקט, זיי האבן א פראבלעם מיט דעם, ווייל יעדער וואס manage ט nursing homes, יעדע nursing home איז א עקסטערע facility, יעדע facility איז א עקסטערע entity, און יעדע entity האט אסאך invoices און ס'איז complicated און ס'איז שווער, so נאך קאוויד האט מען זיך אריינגעלייגט טאקע יעצט ווערט פיר יאר, יא, האט זיך אריינגעלייגט יעצט אויף ווערט פיר יאר, און מ'האט אנגעפאנגען אריינגיין אין די industry און ברוך השם אונז האמיר היינט גע process ט איבער צען ביליאן דאלער. צען ביליאן דאלער? יא. איבער א מיליאן transactions. Wow, impressive. יא. פון די nursing home space רעד איך יעצט. נאר פון nursing home? אונז האמיר, דאס איז אונזער ביזנעס, nursing home space. צען ביליאן דאלער פון transactions? איבער 1000 facilities וואס זענען active אויף אונזער סיסטעם. צען ביליאן דאלער אין transactions מיינט דו דארפסט. פראסעסען ביי דיך די payments, ס'דארף דורכגיין האלטן ביי דיך. ס'גייט דורך custodian accounts, א פי א FBO, בקיצור ס'איז א פראסעס, ס'איז האט א legal וועג וויאזוי ס'ארבעט, יא. מיינט עס איז דו ביסט א plug-in צו א באנק און דו ביסט associated, אדער דו actually ריקסט 10 ביליאן דאלער? אונז האמיר א partnership מיט א באנק וואס איך ריק דורך יענע באנק, איך, נישט איך, די סיסטעם, ס'איז נישט דא קיין human involvement, דאס איז די זאך, ס'איז אלעס, ווייל ס'איז אלעס automated. כ'ווייס אז בענק דארפן physically נאך די end פון די טאג אדער something דאס האבן אונז אויך, אונז נישט cash, אונז דארף מען ריקן files, די אלע זאכן, but ס'איז אלעס, די גאנצע סיסטעם איז automated, ס'הייסט אונז פראסעס מיר היינט צוטאגס קרוב צו א האלב ביליאן דאלאר א חודש. דאס איז impressive, wow. יא. פון פיר יאר צוריק. נישט האבן, נישט וויסן צו מען גייט survive ן ווייל אונזערע customers האבן צוגעמאכט, יא. Wow. So וואס וואס איז די געדאנק? וואס איז די וואס טוט די קאמפאני? די קאמפאני טוט היינט צוטאגס וואס אונז טומער איז פאר א nursing home management back office קאמפאני וואס manage ט די books און די accounting פאר nursing homes, איר דארף האבן איין AP clerk, accounts payable clerk, וואס נעמט קער פון invoices, מאכט זיכער אז די invoice איז approved, מאכט זיכער אז די bills זענען באצאלט. א מענטש וואס נעמט קעיר פון accounts payable. באצאלן invoices. יא, so האמער נארמאל קען איין AP clerk דיעלן צווישן דריי און פינף facilities. גוטע optimized systems קען גיין צו פינף א האלב זעקס facilities מיט א געלונגענע AP clerk. מיט אונזער סיסטעם היינט צוטאגס קען מען האבן up צו ניין א האלב צען facilities per AP clerk. אונז לייג מיר יעצט צו AI products וואס אונז האלט מיר אינמיטן בויען which איז revolutionary on the next level, next next level revolutionary, which גייט עס לכאורה טראגן ביי די end of די יאר וועט מען מסתמא האלטן צווישן 15 און 19 facilities per AP clerk, און די idea איז צו קענען האבן נאר א human זאל קומען זאגן יא אדער ניין אויף certain זאכן, deviations. Basically זאל דורכגיין איינעמס אויג צו spot ן mistakes. ניין, ווען די מאשין האט אנגע spot questions, וועט דיך די מאשין פרעגן די specific questions, די רעסט גייט pretty much קענען ארבעטן. So וואס איז די פראסעס? וויאזוי ארבעט עס? ס'קומט אן א invoice צו אונזער סיסטעם, ווערט עס געליינט דורך זעקס AI agents, יעדער ליינט עס אנדערש און יעדער זאגט זיין average צו ס'איז mistakes צו נישט, און ס'נוצט historical record זיכער צו מאכן צו ס'מאכט sense צו ס'נישט, און ס'פערפעקט זיך אליין אין די גאנצע סיסטעם. איינמאל דאס קומט. און זיכער מאכן ס'איז נישט קיין phishing invoice. דאס געשענט נישט די ערשטע סעקונד. ניין איך פרעג ענק האבן אזא זאך? דאס איז step number, אונז האמיר היינט 11 AI models. Processes? למשל די ערשטע מאדעל איז ingestion הייסט עס, די ingestion model ליינט די invoice און ס'קען יעדע line item פון די invoice און ס'פארשטייט וואס ס'מיינט, which means טאמער א invoice האט א invoice פון medication מיט א ID פון א patient, ווייסט עס די medication מיט די ID פון די patient, so ס'קען נאכקוקן אין די EMR record צו די patient האט געדארפט האבן די medication, ס'דא די אלע מינע זאכן וויאזוי ס'ארבעט, ס'ווערט cross reference, but דאס איז שפעטער, קודם ליינט עס, נאכדעם map ט עס יעדע זאך צו די right mapping, נאכדעם דא classification און validation, validation איז איינע פון די זאכן צו די אנדערע סיסטעם צו ס'איז דא צו די צו די מילך איז געווארן delivered אין די kitchen פאר די food פאר די דאס, ס'דא זייער אסאך און דאס איז אויך דורך systems מער ווייניגער, ס'דא זאכן וואס זענען שוין completely automated, ס'דא זאכן וואס ווערן יעצט אין די פראסעס פון ווערן automated, בקיצור all the way ביז די invoice קומט צו, דערווייל דארף עס נאך האבן human approval, I hope ביי די end of די יאר וועט מען שוין דארפן האבן זייער ווייניג human approval, און נאכדעם גייט די invoice אריין אין זייער accounting application. און נאכדעם ווען די ווען די סיסטעם ווען די קאמפאני איז ready צו באצאלן דערפאר pick מיר אונז אויף די payment און מען process ט די payment און מען שיקט די payment פאר די vendor און מען connect זיך צו די vendor system. מען דארף זיין דארט בשעת צו approve ן די payment אדער ס'געשעט יא, automatically? דערווייל איז עס נאך דא אויף fully approvals. מיט די צייט וועט מען זען וועגן budgeting. So מען דרוקט א button approved און פארטיג און ס'ווערט באצאלט? וויאזוי האט מען באצאלט ביז היינט? געמאכט א batch payment. So basically מען גייט יעצט איבער, היינט איז דא אזויפיל און אזויפיל געלט און מען גייט באצאלן אזויפיל און אזויפיל vendors אזויפיל און אזויפיל צייטן. א גאנצע פראסעס וועם מען באצאלט, וועם מען באצאלט פריער, ווער ס'איז וויכטיגער און ווער ס'איז שפעטער, ווער שוין ווער ס'איז ווער ס'שוין גייט שוין ווערן דא און ווער ס'איז שוין כמעט דא, און וועם מען מוז האלטן גוטע relations ווייל מען וויל האבן א בעסערע פרייז. און דאס איז א גאנצע פראסעס וואס גייט, און אויף דעם האבן מיר אונז אויך א גאנצע סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט. Once. ס'איז approved צו באצאלן, so batches ווערט created, ס'קען ווערן created דורך א AP clerk, ס'קען ווערן created דורך א owner פון א property, ס'קען ווערן created דורך די management company, ס'האט א וועג וויאזוי ס'ארבעט די גאנצע זאך, once ס'איז created פארט עס אריין אין די accounting application אז ס'קען טאקע ארויסגיין, ס'איז דא די געלט, once ס'באקומט אלע approvals pick ט מען אונז אויף די געלט און מ'שיקט די געלט צו די vendors. so דאס איז וואס מ'האט היינט. און דאס איז די פלאץ, דאס איז וואס Cherry טוט היינט צוטאגס. so וואס ענק האבן געטון איז basically עס צו צוזאמברענגען איז אז. אונז האמיר דריי עקסטערע components. איין component איז די original component פון מאכן payments. און אונז האמיר companies וואס נוצן אונז נאר צו מאכן payments. זיי טוען אלעס ווייטער manual פאר זיך, but instead of דארפן mail ן א טשעק, גיין אין פיר bank accounts און ווייל ווייל פינף facilities איז ביי איינע bank account און זעקס facilities ביי אנדערע בענק און ביי אנדערע בקיצור די די זאך מאכן payments אדער די card איז פאר יענע facility און די card איז פאר יענע facility און דאס איז יענעמס owner ס'איז דאך נישט איין ס'איז נישט איין מענטש manage ט זיך אליינס ס'איז גרעסערע companies so אונז ברענג מיר א platform ווי אלע דיינע payments ווערט גע handle ט across אלע דיינע systems און אלע דיינע facilities, ס'איז נישט נאר די dashboard, אונז process מיר די payment physically אויך, ס'איז נישט נאר די dashboard, ס'איז די. ענק זענען א dashboard plus ACH payments. נישט נאר ACH, אונז האמיר PayCH, ס'איז דא companies וואס נעמען נאר paper checks, אונז mail paper checks אפילו overnight אדער regular mail, ס'איז דא companies וואס מ'באצאלט דורך cards, זיי ווילן מאכן points אדער whatever, אונז נעמען care פון דעם, די גאנצע זאך איז completely automated payments פון א process perspective, א once די payment קען ווערן באצאלט, אונז האמיר די פלאץ ווי ס'קען ווערן, זאגסט צו ס'קען ווערן באצאלט צו נישט אויכעט. די צווייטע זאך איז די invoice automation part, דאס האמיר געבויט שפעטער, און נאכדעם איז דא די budget automation. און דאס דאס האלט מען נאך אינמיטן בויען. און וואס גייט די budget automation טון? צו דו האסט געלט, וויפיל געלט דו האסט, based on די אלע זאכן, זאלסט קענען באצאלן די לעצטע second וואס דו דארפסט, אפילו דו מוטשעסט זיך, און נאך אלץ האבן די געלט די מערסטע וואס דו קענסט, נישט האבן די טשעק אויפן טיש און ווארטן די לעצטע רגע עס ארויסצו mail ן. קענסט נוצן א סיסטעם פאר דעם, זאלסט נישט דארפן ליגן מיט קיין checks אין די mail. זאגסט אז זאלסט וויסן ווען א payment דארף ווערן געמאכט און נוצן די לעצטע opportunity צו האלטן די מערסטע cash. Exactly. פאר companies זענען cash strapped איז עס זייער א שטארקע זאך. משוגע שטארקע זאך, דאס מאכט א מענטש זאל קענען בלייבן אין ביזנעס versus גיין אינדרויסן פון ביזנעס. און דאס איז actually זייער אסאך ווי אונז נוצן מיר AI צו אויסרעכענען די לעצטע second און push ן און דאס און יענץ, די אלע זאכן וויאזוי מ'. און פארוואס זאלן vendors deal ן מיט זיי ווען זיי ווייסן ninety days גייט זיין די ניינציגסטע טאג? וואס א חילוק, זיי ווילן דאך פארקויפן. יעדער, ער איז דאך אויך נאר אין ביזנעס. ווען דו גייסט אריין אין ביזנעס און מ'באצאלט אין ניינציג טעג ווייסטו אז דאס איז דיין, דאס איז דיין cycle, that's how it works. Right, but אויב ס'ווערט adapted ביי צו סאך מענטשן איז עס נישט אזא געשמאקע זאך. ס'איז אלץ די reality איז אז יעדער באצאלט די זעלבע. קיינער באצאלט נישט פריער. ס'ווענדט זיך אין די קאמפאני ווי אזוי זיי operate ן. איך גלייב, און איך האב עס געזען פון מיין experience, יעדער וויל באצאלן אין צייט אדער פאר די צייט. קיינער זוכט נישט סתם צו האלטן, at least איך האב נישט געזען, און איך deal מיט אסאך companies וואס זוכט סתם צו האלטן געלט לענגער. אויב האלט מען לענגער, איז אז זיי האבן אנדערע priorities. אנדערע priorities קען זיין זייער אסאך זאכן. סאו דאס איך זאג, מיט די סיסטעם גייסטו מאכן אז די cash זאל בלייבן ביי די קאמפאני די לענגסטע. ער גייט נישט בלייבן די לענגסטע ווייל ווייל טאמער האט ער טאמער דאס איז נישט מענטשן האבן נישט priorities צו שלעפן. מענטשן שלעפן ווייל זיי מוזן, נישט ווייל זיי ווילן. סאו אויב ער האט נישט קיין ברירה, די סיסטעם קען אים העלפן. דא קומט צוריק א אינטערעסאנטע זאך אויכעט, איך קוק אויף די וועלט אנדערש ווי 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 most מענטשן, און איך איך קען עס נאר יעצט ארויסברענגען אין די געדאנק, ווייל למשל ס'איז דא, most מענטשן קוקן אויף problems פון איין perspective, און מ'טרייט א גאנצע צייט צו קוקן פון די פראבלעם וואס מ'האט יעצט, און זען וויאזוי ס'איז, און דאס גייט create ן א נייע פראבלעם, און די פראבלעם ארבעט נישט, און די solution ארבעט נישט. די technicals פון די פון די point. מ'קוקט אבער אייביג נאר פון וואו איך בין יעצט, און מ'ווערט בלינד ביי די נעקסטע זאך, און מ'קוקט נישט אויף די ווייטערדיגע זאך. און מ'קען אסאך מאל נישט קוקן אויף די ריכטיגע פראבלעם. למשל כ'האב דיר גע mention ט אז איך האב פאר די call, פאר די שמועס דא, פאר די פאדקעסט, אז איך האב עפעס א idea וועגן AI און שידוכים, און ס'גייט נישט ארבעטן. ניין, איך האב געזאגט, איך גיי דיר זאגן וואס איך האב געזאגט, וואס איך האב געזאגט איז, און איך ווייס עס because איך ווייס פון צוויי אנדערע מענטשן וואס האבן געבויט א back-end system פאר שידוכים, און זיי ביידע האבן געטרייט עס צו implement ן, און זייער גרעסטע challenge וואס זיי האבן געהאט איז, צו באקומען די data און די resources פון מענטשן צו האבן די סיסטעם. updated ווער ס'איז נאך א בחור אדער א מיידל און ווער ס'איז שוין א חתן געווארן און ווער האט זיך גע'גט און ווער גייט update ן די systems, זיי דארפן האבן מנהלים, ראש ישיבות, זיי דארפן זיין אזוי on top of it צו וויסן אז you know די match גייט געשען אדער נישט, right? So וואס איך האב געזאגט איז אז it's not gonna work because you don't have the people to be invested און to update that, און אפילו דו האסט יא די מענטשן, ווער זאגט דו קענסט באקומען גענוג resources? דו קוקסט אן די פראבלעם פון שידוכים איז די ליסט, און וויסן ווער ס'איז די בחור און ווער ס'איז די מיידל, און צו ס'איז available צו נישט. און דו try סט צו זאגן אז יעדע בחור איז available פאר די גאנצע וועלט, און יעדע מיידל איז available פאר די גאנצע וועלט. ניין. איך, לאמיך ענדיגן, לאמיך ענדיגן. okay, לאמיר הערן דיין thought. די גרינגסטע וועג עס מסביר צו זיין איז זייער פשוט. אין יעדע שטעטל אינדערהיים איז געווען א יענטע. וואס די יענטע האט געקענט יעדן בחור און יעדן מיידל, און פארשטאנען וועלכע בחור ס'קען ארבעטן מיט וועלכע מיידל, און זי געקענט זיין אדער די שדכן אדער אנדרייען די שדכנ'טע. פארשטייסט וואס איך מיין? okay. און פאר 20 יאר צוריק, איך ווייס נישט וועלכע קהילה די דיין background איז, איך קום פון סאטמאר, פאר 20 יאר צוריק, pretty much יעדער אין סאטמאר האט געקענט יעדן. יעדער בורדאק האט געקענט יעדן בורדאק, יעדער, מ'האט געוואוסט ווער ס'איז די מין, מ'האט געוואוסט ווער ס'איז יענע מין, מ'האט געקענט. האסט געדאווענט אין ראדני, איך מיין ס'איז נישט געווען, האסט געהאט געקענט דאווענען אין קליימער, האסט געקענט דאווענען אין קינגס טערעס, איך מיין, איך ווייס נישט צו דו געדענקסט ס'איז געווען local. ס'איז געווען זייער local. היינט היינט איז די וועלט אזוי גרויס, אז דא א מענטש וואס, כ'רעד יעצט א מציאות, דא א מענטש, איך האב ברוך השם קינדער און שידוכים, און איך רעד צו שדכנים אסאך, איך try צו זען צו טון וואס איך קען אלץ א טאטע, און דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן אז איך בין אנגעקומען יעצט דעם זומער לעבן א מענטש וואס האט אויך א קינדער א קינד אין שידוכים. so איך האב געפרעגט א, איך רעד צו א שדכן, פרעג איך אים דו קענסט, דו ווייסט יענער האט א בחור, דו ווייסט האסט עפעס געטון פאר אים, האסט שוין געווען, אפשר אפשר טוסטו עפעס. האט א בחור? איך האב קיינמאל נישט געהערט. איך בין נישט קיין יונגער בחור, קיינער ווייסט אפילו נישט אז ער exist. אין שידוכים איז דא דריי problems ווי איך קוק עס אן. און אלע דריי זענען solvable data problems. די ערשטע פראבלעם איז נישט וויסן יעדער ווער ס' exist. און ס'דא הונדערטער lists וואס מ'פאקט ארויף PDF files אויף system אויף געוויסע boxes drives whatever מ'טוט, און ס'איז נישט organized און נישט מסודר. ווען די מציאות איז אז ס'קומט אלעס פון א מוסד. יעדע מוסד האט א technology וואס ער מוז האבן, און ער מוז האלטן records ווייל ער וויל באקומען lunch programs. יא. so ס'איז דא פונקטליך יעדער ווער מיט וועם. נאכדעם איז דא נאך א זאך וואס מ'האט נישט וואס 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 ס'איז דא. ס'איז דא מענטשן וואס. so די ערשטע פראבלעם, די ערשטע פראבלעם אין שידוכים איז ווער איז available און ווער איז נישט available, נאכדעם צו זעהן ווער מיט וועם קען ארבעטן, אלס א, נישט אלס מאכן שידוכים, אלס א possible opportunity מען זאל עס קענען אפילו בכלל אנטראגן. און די דריטע פראבלעם איז ווער ס'איז נאך יעצט available און ווער נישט. existence, matching, און status. יא. okay. וויאזוי געשענט עס אין real life? אין real life, איך קען איין family, יענע און די אנדערע family, און איך זעה wow די צוויי זיי האבן די זעלבע vibe, זיי דאווענען, זיי זיי גייען ביידע אין די country, זיי ביידע ארבעטן, זיי ביידע רעבישע אייניקלעך, איך ווייס וואס, no problem, לאמיך try ען עס אנצוטראגן. איך האב גע run ט א אינטערסאנטע query. okay. איך האב געשאפט data פון א געוויסע חסידות, א אנשי שלומינו book פון א געוויסע חסידות, וואס האט געהאט דארטן יעדער איינער, ביי וועמענס זון ער איז און וועמענס איידעם ער איז. כ'האב עס אריינגעלייגט אין א database, און גע run ט א tree, געמאכט דערפון א tree, ווייסט וואס א tree איז? א בוים. א בוים, געמאכט דערפון א בוים. און נאכדעם האב איך געזאגט פאר די מאשין, כ'האב גענוצט א specific AI models און גאנצעטע algorithms, ס'זאל מיר ארויסגעבן clusters. Clusters און anomalies. Whatever ס'מיינט. Clusters און anomalies מיינט. מאך מיר א group פון די מענטשן און זאג מיר ווער ס'איז ארויסגעפאלן פון עס. איך האב געקענט זעהן יעדער איינער די גאנצעטע patterns, איך האב געקענט זעהן ווער ס'גייט מיט וואסערע הוט און וואסערע headgear מ'גייט, וויאזוי מ'גייט אנגעטון, נישט ווייל די מאשין האט מיר געזאגט וואס ס'גייט. איך האב אנגעפאנגען קוקן, איין רגע, די group מענטשן, איין רגע, די group מענטשן גייען אלע, די ווייבער מיט די headgear, און די מענער אזוי און אזוי אנגעטון. און מער ווייניגער לויפן זיי אין די style. די families נישט, די families יא. כ'האב געקענט זעהן families וואס מופן נישט פון איין געגנט צום צווייטן יא אלס א cluster. so די סיסטעם האט מיר געקענט predict ן ווען איך לייג אריין דארטן וועלכע בחור, ווער ס'האט א בחור און ווער ס'האט א מיידל קען מיר עס predict ן אז מ'קען דאס אנטראגן אויף זייער א גרינגע level. But דו נעמסט א family וואס האט זיך שוין משדך געווען. נישט ער האט זיך שוין משדך, ער געבט מיר patterns. דו כאפסט נישט, AI קוקט אויף patterns נישט אויף data. Right, but יענער קען נישט מאכן נאך א שידוך מיט די זעלבע מענטש. אויב דיינע דריי שוואגערס האבן זיך משדך געווען מיט איינעם אין לעיקוואוד, און און זיי האבן געסוויטשט פון חסידות צו חסידות, און מ'האט נישט געהאט קיין פראבלעם אז די פרויען change ן די headgear ביז די level, די מאשין גייט עס זעהן. נישט ווייל ער גייט עס זאגן, but ער גייט עס זעהן אלס א anomaly, און טאמער גייט עס זיין אז דו בילסט, דו ביסט נאר משדך זיך א סאטמארע קרית יואל'ער, און דו גייסט אפילו נישט ארויס פון קרית יואל, גייט עס דאס אויך זעהן, די מאשין זעהט דאס אלס א פאקט אין דיין circle. דאס פארשטיי איך, but דו דארפסט זאגן פאר די מאשין אז טאמער איינס זיך שוין משדך געווען זאל ער מיך נישט געבן יענע pattern, זאל מיך געבן נאר similar צו יענע. יעדע חסידות האט עס סייווי. יעדע מוסד האט אלע קינדער'ס data available סייווי. יעדע מוסד, כמעט יעדע חסידות האט היינט א book ווי זיי האלטן די חתונה געהאטע מענטשן. און ווען מ'גט זיך נעמט מען אראפ דעם שווער'ס נאמען. די data איז דא. מ'דארף האבן די מענטשן וואס זענען גרייט אונטערצונעמען זיך די פראדזשעקט. ס'איז א data collection project און א integration project. און ס'דארף זיין א effort פון מענטשן וואס זאלן זיין interested דאס צו זיין part דערפון. 100%, יא. למשל וישול, זעסט? דאס איז די חילוק. וישול האב איך מיך ארויסגעשטעלט זאגן אז איך וויל עפענען, ס'איז געקומען עסקנים, זיי האבן געזאגט זיי זענען גרייט צו גיין נאך געלט דערפאר, זיי ווילן עס העלפן, איך קען בויען די technology, דו גיי טו וואס דו דארפסט טון. דאס, כ'האב גערעדט שוין צו אסאך מענטשן וואס טוען שדכנים, קיינער האלט עס נישט ביי זיך אונטערנעמען. איך זוך נישט קיין געלט, איך בין גרייט צו lead ן די פראדזשעקט פון א. יעדער ארבעט individually, יעדער וויל נישט ארבעטן מיט א סיסטעם. דאס איז חוץ פון דעם, אבער כ'האלט אבער אז ס'איז דא, די data איז דא, algorithms זענען דא, די systems זענען דא, מ'דארף סך הכל זיך אראפזעצן, צוזאמשטעלן די data, זען אז צו פיילן אין די government וואס מען דארף, שטעלן זיך צוזאם די מוסדות פאר וואס זיי דארפן. They have their own way how to do it, און ס'איז זייער חשוב. מען דארף עס קענען טראגן אויף די פלאץ אויך. איינמאל דו בויסט שוין די סיסטעם, איינמאל ס'ארבעט, ווער האט קאנטראל איבער דעם, און ווער האט access איבער דעם, ווער נעמט care, ווער זענען די שדכנים וואס האבן access צו די data, יעדער קען האבן access צו any data? נאכאמאל יעצט ביסטו געגאנגען אין א execution פלאץ, הייבט זיך אן דא די קשיא אזוי, איז עס פאר געלט? דארף מען זוכן ווער ס'גייט באצאלן די מערסטע, איז עס נישט פאר געלט, דארף מען זוכן ווער וויאזוי ס'גייט ברענגען די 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 וויאזוי גייט מען עס מאכן גענוג אינטערסאנט אז מער מענטשן זאלן עס נוצן. עס איז אריינגעגאנגען אין execution question, which מ'קען אנהייבן מ'קען אנהייבן טעסטן. איך גיי דיך זאגן פארוואס איך בין געגאנגען צו execution, because איך האב נישט, ווען איך האב געזאגט אז איך האלט ס'קען נישט ארבעטן האב איך נישט גערעדט פון פון די algorithm part און נישט פון די data part, און נישט פון די גאנצע וועג ווי אזוי דו האסט יעצט אויסגערעכנט ווי אזוי ס'ארבעט because דאס דאס איז דיין knowledge וואס דו קומסט מיט, און דו קומסט פון בויען systems צו ס'קען ארבעטן צו נישט. איך האב בכלל נישט געהאט קיין שאלה צו פון א פון א פון א בויען די project standpoint קען עס ארבעטן צו נישט. אוודאי קען עס ארבעטן, ס'דא אויב Uber ארבעט קען דאס אויך, דאס איז אסאך מער ווייניגער complicated ווי Uber. מיין point איז אז צו execute ן און האבן די סיסטעם אויף פלאץ און actually נוצן די סיסטעם ווער ס'גייט האבן די access פאר דעם, ווער ס'גייט קענען פון provide ן די data, ווער ס'גייט זיין on top וועט זיכער מאכן אז ס'געשעט actually, יו נאו, ס'ווערט implemented, און מענטשן זענען actually צופרידן צו קענען ארבעטן מיט אזא סיסטעם און קענען זאגן okay די סיסטעם האב איך גענוצט פאר מיין פאר מיין זון'ס אדער מיין טאכטער'ס שידוך, דאס איז זייער א שווערע פלאץ צו אנקומען דארט. ווייל ס'גייט זיין אסאך implementation, אסאך convincing, אסאך meetings, שעות פון ארבעט, און אסאך help פון מענטשן מיטצוארבעטן מיט דיך. און וועגן דעם האב איך געהאלטן ס'איז כמעט impossible צו execute ן, ווייל איך ווייס צוויי מענטשן וואס האבן שוין געבויט systems. און לאמיר זאגן צו ס'איז יא גוט צו ס'איז נישט אזוי גוט צו whatever, but they couldn't get to that כ'האב גערעדט צו מער ווי איין מענטש וואס האט געבויט systems, כ'ווייס נישט צו די זעלבע צוויי פון וואס דו רעדסט, איך האב גערעדט צו מער ווי איין מענטש וואס האט געבויט systems. איך גיי צוריק צו די פריערדיגע געדאנק אז ס'איז דא צוויי מיני tech companies, ס'איז אן execution based company און א tech based company. די tech based company מיינט build it and they will come. זיי גייען קומען, איך האב עס געבויט גייט יעדער קומען, אזוי ווי איך בוי יעצט א פליגער וואס פליעט ארום אין די וועלט אין 15 מינוט. און ס'איז דא א execution based company, וואס א execution based company איז, איך דארף עס בויען, איך דארף טרעפן א וועג צו מאכן זיכער אז מענטשן קענען עס נוצן און טרעפן מענטשן וואס האבן pain, די מערסטע pain עס צו נוצן. so, די ערשטע זאך דארף מען זען צו ס'איז א solvable problem. איך זאג שידוכים איז א solvable, technologically א solvable problem. יעצט וויאזוי מ'גייט עס execute ן דארף מען טראכטן. ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געוואלט בויען systems האבן געהאלטן אז מענטשן גייען זיך אליין אויפ sign ען, און יעדער גייט אליין זיך אליין update ן, און יענקל העט update ן משה, און משה העט update ן זרח. פארוואס? וויאזוי גייסטו וויאזוי גייסטו אים incentivize ן עס צו טון אפילו? וויאזוי גייט ער וויסן עס צו טון? וויפיל marketing גייט ער האבן? מען גייט נישט דארפן האט מען מיר דעמאלטס געזאגט, ס'גייט ארבעטן פון זיך אליין. און ווען מ'וועט דאס האבן וועט שוין AI אליין אטאמאטיש אריינקומען. איך בין געזיצן און גערעדט מיט די מיט מענטשן, מיט איינעם דא אין אמעריקע און איינעם אין ארץ ישראל וואס ארבעט אויף דאס אויף א סיסטעם, און ביידע האט געפעלט דערווייל. און מיין point, מיין point איז ווייל זיי try ען צו נוצן אויף human input data, איך try צו נוצן existing systems וואס איז דא און נוץ נאר integration. אלע data איז דא, מען דארף נישט create ן קיין, איך זאג ס'איז ווי energy, מען דארף נישט create ן קיין איין טראפ, מען דארף עס נאר collect ן, harvest ן און handle ען properly. That's all וואס ס'איז. כ'האב ליב דיין וועג פון טראכטן because דו קומסט פון זייער א ווייסט כ'מיין אזוי ווי Shark Tank type of idea, זיי זאגן דיך straight up אין פנים אזוי איז עס, אזוי דארפסטו טון, דאס איז די process, דאס איז די קאנצעפט און שוין. like קום מיר נישט זוכן אלע תירוצים לאמיר גיין גראד צום point, דאס איז וואס דארף ווערן געטון, די די. און מען try ט מען try ט צו זוכן shortcuts. יא. מען וועט אפילו בויען א software נאר נישט צו דארפן טון וואס מען דארף טון. מיט יעדע, און by the way, מען דארף געבן א גרויסע שכח פאר די עסקנים וואס טוען עס, דא עסקנים וואס collect ן יעדעס יאר פון מוסדות PDF files און מען לייגט עס ארויף אויף drives און מען update עס און מען change ט, ס'איז אסאך ארבעט, און מען דארף זיי געבן א גרויסע דאנק, דו ווייסט וויפיל ווייניגער ארבעט ס'וואלט געווען ווען קיינער דארף גארנישט טון? א קינד איז ארויס פון school ווייסט מען ס'איז ארויס פון school, א קינד האט חתונה איז דא די מוסד שטעלט אים אריין אין די אנשי שלומינו book, ס'ווערט updated אז האט חתונה געהאט, וועסטו נישט וויסן די פינף וואכן פון ווען מ'איז א חתן ביז מ'האט חתונה. Sadly ווען מ'גט זיך, מעקט מען אויס דעם שווער'ס נאמען דארטן ביי די נאמען אדער נעמט מען אים אינגאנצן ארויס פונעם book. ס'איז common. יענער וואס האט געבויט א sys, איינער פון די צוויי וואס איך ווייס האט עס געבויט פאר עלטערע מענטשן אדער second marriage אדער אזעלכע מיני זאכן, אדער חברה זענען אינדרויסן פון די סיסטעם, מיינט עס אז זיי זענען געגאנגען ארבעטן און זיי זענען completely out, און זיי זענען נישט אנגעוואנדן אין די מוסד, האבן זיי געטראכט פאר אזעלכע מיני מענטשן צו קענען אריינלייגן זייער אייגענע data צו קענען טרעפן זייער שידוכים. ביסט הונדערט פראצענט גערעכט, אבער די פראבלעם מיט שידוכים איז, it's an all or nothing move. וואס מיינט all or nothing move? אויב האסטו נישט אלע מיידלעך מיט אלע יונגלעך, אלע טאטעס מיט אלע מיט אלע מאמעס, מיט אלע חתונה געהאטע מיט אלע געגעטע, ביסטו גארנישט ווערט. א האלבע סיסטעם, נאכאמאל, ס'קען זיין, I'm sorry, כ'האב נישט געזאגט ריכטיג. אפילו פאר, ס'קען זיין פאר איין מוסד גייט עס זיין ווערט. איין מוסד וועט עס זיין, ניין פאר איין מוסד גייט עס זיין ווערט פאר די מיטעלסטע 80 פראצענט. ס'גייט אייביג זיין 10 פראצענט פון די זייט און 10 פראצענט פון די זייט אדער 15 פראצענט, כ'קען נישט די number. ס'גייט אייביג זיין א געוויסע פערסענט פון די corners, פון די edges וואס ס'גייט נישט זיין ווערט. אינמיטן גייט עס זיכער זיין ווערט, אז מענטשן וועלן נישט ארויספאלן, מענטשן וועלן בלייבן. Basically וואס איך זאג איז, מ'דארף בויען א AI יענטע, איך קום צוריק צו מיין געדאנק וועגן AI, מ'דארף בויען א AI יענטע וואס קען יעדן איינעם און ווייסט פון א געוויסע פלאץ די משפחות זענען זיך נישט משדך מיט די, די יא מיט די, און ווער ס'איז, און וויסן וויאזוי מ'קען וויאזוי מ'קען גיין across, וועלכע lines גייט מען cross ן און וועלכע נישט, דא ביי א מענטש וואס אנטון ווייסע זאקן הייסט גע cross ט א line, דא ביי מענטשן וואס שיקן א קינד קיין לאנדאן הייסט גע cross ט א line. דו גייסט מאכן א computerized יענטע פאר שידוכים? איך זאג נישט איך גיי מאכן, איך זאג כ'האב שוין געבויט די algorithm פאר fun, כ'האב עס נישט perfected, און איך האב נישט קיין וועג עס צו execute ן, איך האב נישט קיין צייט און קיין געלט דערפאר. ווייסט איך מיין, איך האב נישט די צייט, די מח, איך האב נישט די capacity זיך אריינצולייגן אין עס, but כ'האלט אז ס'איז א זאך וואס מ'קען solve ן. פארוואס בין איך צוגעקומען אבער צו דעם איז, צוריק צוגעקומען צו די גאנצע געדאנק פון דעם איז, ווייל ווען מ'קוקט אן א פראבלעם דארף מען עס אנקוקן פון דעם מין פלאץ. וואס איז דא? וואס זענען די data וואס ס'איז דא, וואס ס'מוז זיין, וואס איז זיכער. וואס מען קען זיכער יא include ן און זיכער יא ארייננעמען. און by the way די זאך אז מען מוז האבן filed מוסדות איז אין אלע western countries, און by the way אידן וואוינען נאר אין western countries היינט צוטאגס, so. כ'האף אזוי at least. At least וואס אונז גייען וואס אונז פון וואס אונז try ען מיר צו solve ן די פראבלעם. מען דארף עס האבן אין ארץ ישראל, מען דארף עס האבן אין לאנדאן, מען דארף עס האבן אין קענעדא, מען דארף עס האבן אין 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 אנטווערפן, מען דארף עס האבן אין אמעריקע, מען איז required by law עס צו האבן. So אטאמאטיש די data איז דא. ס'איז סך הכל א challenge וויאזוי גייסטו צוזאמנעמען די data? At least די גרויסע chunk פון די פראבלעם ווערט גע solve ט אזוי. גייסט קיינמאל נישט זיין הונדרעט פערסענט capacity, גייסטו אבער האבן די אכציג פערסענט ארויף און אראפ. דארטן ליגט די חילוק פון מיר און דיר, איך זאג איך גיי try ען יא צו. דו גייסט אייביג האבן מענטשן וואס זענען ארויסגעפאלן אבער זיי דארפן נישט האבן קיין פראגרעם, זיי זענען נישט part פון די מוסדות, זיי זענען independent, זיי וואוינען כלל חסידי און so on, so ס'גייט אייביג זיין. כלל חסידי ווערט נאר גרעסער by the way. יא. So די, און by the way כלל חסידי שיקט אויך די קינדער אין חדר. Okay. און די יונג, און די בחור גייט אויך אין ישיבה. און אפילו ווען ער גייט ארבעטן איז ער אויך געווען אין א חדר. But it's gonna take time. It's gonna take time. און איך ווייס נישט proudly צו sadly אפילו די וואס גייען אביסל off פון זייער חסידות אדער דער אייבערשטער זאל אפהיטן אינגאנצן off, האבן אויך געלערנט אין א חדר. So זענען אויך דא אין די סיסטעם און זענען אויך א זאך וואס at least פאר calculations און math, especially ווען ס'מאכט א חילוק אין שידוכים, איז עס אויך דא. So וואס זאגסטו יעצט? די אלע זאכן דארף מען טאקע יא האבן, נישט דאס exist נישט, נאר די data דארף מען עס יא האבן. ס'נישט ס'נישט אז. But ס'נעמט צייט און effort אנצוקומען דארט. It's not gonna happen overnight. דארטן ליגט די חילוק, דו זאגסט אז ס'איז א data collection פראבלעם, איך זאג ס'איז א integration פראבלעם. יעדע מוסד איז גרייט זיכער צו מאכן אז זיי, די קינדער וואס האבן געלערנט ביי זיי, האבן חתונה. יא. סאו מ'דארף נאר האבן plain איינער וואס זעצט זיך אפ מיט די מוסד און זי ארבעט מיט זייער software company און מ'אינטעגרעיט און מ'האט די right permissions און מ'האט די right security און מ'מאכט זיכער אז די data איז protected און מ'דארף אלעס ביסטו גערעכט אבער עס איז. So קומען צוריק טאקע צו די execution. אלעס איז execution. הונדרעט פערסענט. Okay, אונז דארפן ענדיגן די conversation ווייל אונז האלטן שוין way above די צייט ווי אונז האבן געדארפט זיין. But כ'וויל נאר אריינגיין אין איין פיצי part, you know, as fast as possible. אונז האבן אנגעהויבן מיט חיזוק פאר מענטשן וואס האבן יעצט פראבלעמס מיט די economy און ווייסן נישט וואס צו טון אדער די ביזנעס גייט נישט גוט און זיי האבן you know זיי דארפן וויסן וואס צו טון מיט זייער מיט זייער financials און זיי פילן זיך זייער צובראכן און און צעווארפן און you know זיי דארפן זיי ווילן וויסן you know ווי ווי איז די positive outlook פאר די future פאר די you know פאר financials. ס'איז זייער שווער צו ענטפערן אזא קשיא אבער אזויפיל קען איך זאגן. זייער אסאך מאל מענטשן זוכן shortcuts. ס'גייט נישט גוט, זאל איך אויפגעבן? ס'גייט נישט גוט, און מ'מאכט זיך צו די אויגן און מ'קומט אן צו א פלאץ ווי מ'איז נישט גרייט צו טון די steps וואס מ'דארף טון. האסט פראבלעמס financial, זיץ מיט דיין accountant, זיץ מיט דיין דאס, try צו טרעפן וועגן וואס דו קענסט יא טון. איינע פון די זאכן וואס ס'איז מיין מעלה און מיין חסרון, און ס'איז מיין גרעסטע מעלה און מיין גרעסטע חסרון, און די וואס קענען מיך לאכן פון די מציאות, איך ווער נישט גע corner ט. אפילו ווען איך קום אן צו א פלאץ ווי איך בין ביי א corner, איך וועל try ען צו זוכן א וועג ארויס פון די corner. So ס'איז מיר אביסל שווער צו ענטפערן ווען א מענטש איז גע corner ט, וויאזוי ער געבט זיך א עצה, ווייל דאס איז א חלק פון מיין nature, איך וויל אייביג מיך אן עצה געבן. But א מענטש האט א פראבלעם מיט financials, א מענטש האט א פראבלעם, לאמיר גיין אזוי, א מענטש טרעפט נישט קיין דזשאב, האט ער טאקע אריינגעלייגט, האט ער טאקע געמאכט א methodical וועג צו טרעפן א דזשאב? האט זיך אראפגעזעצט מאכן א חשבון וואסערע מין דזשאב וויל ער, און וואסערע דזשאב טויג ער, און וואסערע דזשאב גייט די באלבאס נעמען value פון אים. אזוי ווי, צוריק צו די זאך וועגן איך האב גערעדט צו investors. וואסערע פלאץ גייט דיין, וועלכע ארבעטסגעבער גייט זיכער הנאה האבן פון וואס דו קענסט ברענגען צום טיש? די basic level entry jobs וואס איז געווען available פאר צוויי דריי יאר צוריק וואס יעדער געדארפט האבן מער און מער employees because ס'איז געווען א booming economy איז נישט דא היינט, יעדער וויל נאר א employee וואס קען זיך מארגן אריינזעצן און אנהייבן ארבעטן און די אלע entry level people האבן נישט קיין דזשאבס, ס'איז זייער שווער צו טרעפן יעצט דזשאבס. ביזנעסעס פארמאכן זיך, ביזנעס שיקן ארויס, אפילו מענטשן וואס האבן געהאט צען יאר א גוטע דזשאב but ס'איז you know ס'איז געווען because די ביזנעס די עקאנעמי האט געבומט און suddenly יעצט איז די קאמפאני down, זיי דארף פייערן employees יעצט דארפסטו אנהייבן פון פריש און. ס'איז זייער שווער צו ענטפערן אויף דעם, כ'ווייס נישט. כ'ווייס וואס מ'קען טון. איך זאג, איך קוק אייביג אן ווייטער. זעץ זיך אראפ, מאך דיין צען יאר goal, קוק ווי דו דארפסט זיין זיבן יאר פון יעצט, קוק ווי דו דארפסט זיין פיר יאר פון יעצט, קוק ווי דו דארפסט זיין אין א יאר ארום, זעקס חדשים ארום, דריי חדשים, וואס דארפסטו טון נעקסטע וואך פאר דעם? וואס דארפסטו טון next, איך פארשטיי זייער גוט, ס'קומט די ערשטע דארף מען באצאלן געלט, but פארגעס נישט פון דיין צען יאריגע goal, מיט דיין צאלן געלט, מיט דיין אלע זאכן, פארגעס נישט פון דעם. און יא, חובת הלבבות שער הבטחון רעדט פון דעם. און אויב עס איז דיר שווער צו לערנען אליין, הער ר' שמעון שפיצער, although איך הער אים נישט קיין סאך, אבער איך הער נאר נאך פון חברים וואס הערן אים יא אסאך, איך לערן אליין, איך האב נישט קיין געדולד אויסצוהערן צופיל, אבער דא דארטן האב איך געהערט פון אים שיעורים נישט קיין סאך. די פאר וואס איך האב געהערט האב איך שטארק הנאה געהאט, but אין געדאנק, אין פרינציפל, לערן חובת הלבבות, לערן די ספרים פון די פריערדיגע וואס האבן געלעבט אין די פלאץ וואס זענען יא אנגעקומען, וואס האבן יא פארשטאנען וויאזוי מען לעבט אויף די וועלט, איך פארשטיי, נישט יעדע ארבעטער איז פאר יעדע בעל הבית און נישט יעדע בעל הבית איז פאר יעדע ארבעטער, אבער צו זאגן אז ס'איז נישט דא קיין דזשאבס, אויב האט א מענטש אריינגעלייגט די גאנצע effort וואס ער דארף און האט נאך אלץ נישט קיין דזשאב, זאל ער זיין proud פון זיך. ווייל ער האט אריינגעלייגט די גאנצע effort. און טאמער ווילסטו סתם זאגן אז דו האסט בטחון און דו לייגסט נישט אריין דיין ארבעט, דאס ביסטו, ווייס איך דיר נישט וויאזוי עס אנצורופן. יעדע אינגערמאן האט א דיין, יעדע אינגערמאן האט א מענטש ווי ער גייט, פרעג, פרעג וואס נאך, רעד. איך קען זאגן איין זאך, ווען כ'האב נאכנישט געזען א מענטש וואס האט זיך, who took the risk to put himself out there, ס'איז זייער שווער, ס'פארלאנגט זייער אסאך vulnerability און humility, but א מענטש וואס שטעלט זיך ארויס out there און ער איז גרייט צו טון, דער אייבערשטער העלפט, דער אייבערשטער פירט ער זאל צום ריכטיגן וועג. איך קען זאגן, איך צולייגן נאך איין נקודה, אלע מיינע disasters און failures, ווען איך קוק אויף צוריק, זעה איך נאר ווי געווינטשן איך בין געווען אז איך בין עס דורך. אלע. One by one. פון ביזנעס, קינדער, אלעס. און ווען א מענטש לעבט מיט דעם mindset אז אין hindsight שטעלט זיך אויס אז עס איז געווען valuable און עס איז געווען real און עס האט זיך געלוינט, קודם פעניקסטו נישט at the moment, איך האב נישט יעצט וואס איך דארף, ביסט גערעכט ס'איז זייער שווער, I'm not diminishing the pain און I'm not blaming, אויב האסטו געטון וואס דו דארפסט טון און דו טוסט ריכטיג, know that you can be proud of yourself that האסט געטרייט. די outcome איז קיינמאל נישט אין אונזערע הענט, נישט קיין חילוק וויאזוי אונז וויל מיר און וואס אונז וויל מיר, די outcome איז אייביג ביד השם. די effort אריינצולייגן, ווערסט נישט פטור פון דעם קיין איין טראפ. אני מאמין באמונה שלימה שהבורא יתברך שמו הוא בורא ומנהיג לכל הבריאים, והוא לבדו עשה עושה ויעשה לכל המעשים, ער אליין טוט, האט געטון, ער גייט טון און ער טוט אלעס. דאס האט דער רמב ם געשריבן. און דער רמב ם איז געווען די גרעסטע וואס האט געארבעט אז מען דארף גלייבן אין בחירה, אז מען האט choice. מיט דיין choice דארפסטו נאך אלץ גלייבן אז ער טוט אלעס, which means דארפסט טון אלעס, ביסט נישט פטור פון גארנישט, קענסט דיך פון גארנישט נישט ארויסדרייען, but ultimately טוט ער אלעס. וויאזוי? דאס איז נישט די קשיא יעצט. so אויב האסטו געטון וואס דו האסט געדארפט, be proud of yourself, און אויב קענסטו נאך עפעס טון, just do it. כ'האב געהערט א ווארט פון א חבר מיינע, זייער א שטארקע געדאנק, תפילה איז נישט prayer, תפילה איז נישט בעטן, תפילה בקשה איז בעטן, תפילה איז טייטש קאנעקטן, ס'איז מלשון נפתולי אלקים נפתלתי, קאנעקטן. so אונז אידן האבן א וועג וויאזוי אונז קאנעקט מיר צום אייבערשטן דורך תפילה, מיט דיבור, מען דאווענט דריי מאל א טאג, נאכדעם האבן מיר אונז נאך א וועג וויאזוי מען קאנעקט צום אייבערשטן. מען גייט אין די ארבעט, אדער מען טוט עפעס פאר די ארבעט, מען זאגט פארדעם קאפיטל כ"ג, און מען try ט צו זאגן איך לייג אריין מיין ארבעט ווייל איך דארף עס טון, און די result איז נישט מיינס, which means אז מיין ארבעט, איז איך קום צוריק צו וואס איך האב אנגעפאנגען אז די ארבעט איז א חשוב'ע זאך, עס איז לעשות ולקיים, נאך א וועג וויאזוי מען קען מאכן די ארבעט זאל זיין ממש קודש אליין, אז ס'איז נאר א connection צום אייבערשטן, איך קום ווייזן פארן אייבערשטן אז אשר ברא אלקים לעשות, דער אייבערשטער האט באשאפן אז איך דארף טון, וועל איך טון וואס איך דארף טון. so איך usually בעט איך אז די guest זאל זאגן א sixty second message אין די קעמרע but I guess אונז האבן שוין באקומען די message unless דו האסט anything צוצולייגן. כ'האב נישט מיך prepared פאר קיין שום message. קיינער prepare ט זיך נישט but איך בעט ווען מ'ענדיגט צו זאגן א sixty second message I guess אונז האלטן שוין דארט. sixty second message דארף איך זאגן א שכוח פאר ר' פנחס רב פארן זיך אונטערנעמען א פראדזשעקט זיכער צו מאכן אז ס'איז דא אידישע, היימישע, כשר'ע און ערליכע entertainment און ספארטס. פאר וועלכע סיבה ער האט זיך עס אונטערגענומען ווייס איך נישט, but ס'קומט אים אסאך credit, because וויפיל ארבעט ער האט אריינגעלייגט מיך צו שלעפן דא, און איך האב נישט קיין נערוון צו גיין אויף קיין פאדקעסטס, איך זע נישט וואס מ'נעמט ארויס, so כ'האף אז טאמער האסטו ארויסגענומען א גוטע זאך, keep it up, הצלחה. Thank you, I appreciate פארן ארויף קומען, און אויב דו האסט enjoyed די episode, like, comment, שיק א super thanks, אדער share עס מיט א friend זאל ער אויך הנאה האבן, און זיי געזונט. זכרת את השם, את השם אלקיך, כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל.